and an unintelligent person. Stay clear of him, or you may have trouble, and be spattered when he shakes himself off. Avoid him, and you will find rest, and you'll be wearied by his lack of sense. What is heavier than lead? And what is its name except fool? Sand, salt, and a piece of iron are easier to bear than a stupid person. A wooden beam firmly bonded into a building is not loosened by an earthquake. So the mind firmly resolved after due reflection will not be afraid in a crisis. A mind settled on an intelligent thought is like stucco decoration that makes a wall smooth. Fences set on a high place will not stand firm against the wind. So a timid mind with a fool's resolve will not stand firm against any fear. Amen. Glory be to the Father, the Son, and the Holy Spirit, forever and ever. Amen. እዚህ ጋር የሆነ ባክስ እናድርግበት። አንቀጽ እስራ ወተሳቱ መጽሐፈ ዲድስቅልያ ዘአበዊነ ሐዋርያት በረከታቸው ከኛ ጋር ለዘላለም ይሁንና አባቶቻችን ሐዋርያት ከጻፉት ከሥርዓተ መጽሐፍ የተገኘ በአራተኛውም ቀን በእንጨት መስቀል ላይ ሰቅለው ሊገድሉት ለሞት አሳልፈው ይሰጡት ዘንድ ምክርን ፈጸሙ። ይሁዳም ይህን ምክራቸውን አወቀ፣ ሌባ ነበረና። ከዚያችም ቀን ጀምሮ ሰይጣን በገንዘብ ፍቅር አጠመደው። እርሱ የሙዳየ ምጽዋቱን ቁልፍ ጠባቂ ነበረና ከውስጡም የድሆችን ገንዘብ ይሰርቅ ነበርና። ይህንስ ሁሉ ሰርቶ ሳለ ጌታችን አላበረረውም፣ የልቡን ክፋት ያውቅ ነበርና። ወደ ፍርድ አደባባይ ስለሚወስዷቸውና መከራ ስለሚያጸኑባቸው ሰማዕታት፣ ስለ በዓላትና ስለ ፋሲካ የሚናገር አንቀጽ በጌታችን በኢየሱስ ክርስቶስ ስም ቀናች ሃይማኖት ስለጸና ስለ እግዚአብሔር ፍቅር ወደ አላውያን ፍርድ አደባባይ ለመገደል ወይም ለስደት ወይም ለእስራት ወይም ለአራዊት ሊሰጡት የሚወስዱት ክርስቲያን ቢኖር ከእርሱ ፊታቸውን አትመልሱ፣ ከገንዘባችሁ ወዛችሁንም አንጠፍጥፋችሁ ካገኛችሁት ሀብት ሰንቃችሁንና ምግባቸውን ላኩ እንጂ ዳግመኛም ስቃይ እንዳያጸኑባቸው ለሚጠብቋቸው ዘበኞች ምግባቸውን ስጧቸው። ስለ ፈጣሪያችን ስለ እግዚአብሔር ስም ወደ ፍርድ አደባባይ የተወሰደው ክርስቲያናዊ ወንድማችሁን አትጣሉት። ይህም የከበረ ሰማዕት የልዑል እግዚአብሔር ልጅ የጌታችን ወንድም የሆነ የመንፈስ ቅዱስ ፋና ነው። ይህም የወንጌል ትእዛዝ የጠበቀ የሕይወትንም አክሊል የተቀዳጀ እውነተኛ ታማኝ ነው። ስለ ጌታችን ኢየሱስ ክርስቶስ መከራ የሚመሰክር በከበረ ደሙም የተወዳጀ ነው። ሃይማኖተ አበው ይቤ ቅዱስ አባ ቆዝሞስ ሊቀ ጳጳስ ዘሀገረ እስክንድርያ ውስተ ጦማረ መልእክቱ አባ ዮሐንስ ሊቀ ጳጳሳት ዘአንጾኪያ ወይደልወነ ንዝከር ትስብእቶ ለቀዳማዊ ለአሐዱ ዘእምሥላሴ ፍጡር ወይ ፍሉጥ እግዚአብሔር ቃል ወለእመኒ ጉይጉይ አነ ዳእሙ ዘንተሰ ዘእሬዮ አነ አምን ሃይማኖተ እንበለ ክፍት በዘይትያር ለአብ በቅድምና ዘውእቱ ቃለ እግዚአብሔር አብ ወልድ ዘይትዔረይ በመለኮቱ ዘይተረገም ዘተወልደ እምአብ እምቅድመ ኩሉ ዓለም ወለሊሁ በዳህሪ መዋዕል በእንተ መድኃኒትነ ተወልደም ድንግል ማርያም ስግው ዘንበለ ተፋልሶ ወኢሚጠት በከመ መሐረነ ጳውሎስ ሐዋርያ ንጹሕ ወቅዱስ ይቤ እስመ ሶበ ተፈጸመ በመዋዕል ፈነወ እግዚአብሔር ወልዶ ተወልደ እምብእሲት ወአስተርአየ ምስሌነ ውእቱ አምላክ ወልደ እግዚአብሔር በመንፈስ ወልደ እጓለ እመሕያው በሥጋ አኮ
ዘንብል ቦቱ ለዝንቱ ወልድ ዋሕድ ክልኤቱ ህላውያት አሐዱ ዘይሰግድ ወካልኡ ዘይሰግድ ዳእሙ አሐዱ ህላዌ እግዚአብሔር ቃል ዘሰገወ ወይሰግድ ሎቱ ምስለ ሥጋሁ ዘንተኒ ነገረ ይቤ አትናቴዎስ ቢጸ ሐዋርያት ዘወፃ ስሙዓት ትምህርቱ እንዘ ይብል አኮ እሙንቱ አሐዱ ዘእምእግዚአብሔር ዘበአማን ዘሎቱ ይሰግድ ወካልኡ ብእሲ ማርያም ወይሰግድ ሎቱ ዘከመ ውእቱ ኮነ ወልደ እግዚአብሔር በጸጋ ዋሕቱ ዘውእቱ እግዚአብሔር አምላክ ውእቱ ከመ ንቤስ እስመ ወልደ እግዚአብሔር ውእቱ አምላክ ወአኮ ካልእ ዘተወልደ በዳህሪ መዋዕል ማርያም ቅድስት ድንግል ቤሎ ንጽሕት በኩሉ ግብራ አርያም ድንግል ወላዲተ አምላክ ለሊቀ መላእክት ገብርኤል እፎኑ ይከውነኒ ዝንቱን ዘየአምር ብእሴ አውሳ መልአክ ወይቤላ መንፈስ ቅዱስ ይመጽእ ላዕሌኪ ወኃይለ ልዑል ይጼልለኪ ወዘኒ ይትወለድ እምኔኪ ቅዱስ ውእቱ ወይሰምዕ ለእግዚአብሔር ልዑል ወንሕነኒ ነአምር እሙነ ከመ ቃል ወልደ እግዚአብሔር ልዑል ወሕያው በአካሉ ተሰገወ መንፈስ ቅዱስ ማርያም ድንግል ንጽሕት ዘእንበለ ዘርአ ብእሲ በሥጋ ዘይትዔረዮ ለህላዌነ ወየሐምም ከማነ እንበለ ምትሃት ወኢጽላሎት ዘቦቱ ሥጋነ ነሰቱ ነፍስ ነባቤት ወለባዊ ዘይትዋሃድ ምስሌሁ በአካል ወልደ እግዚአብሔር አብ ድንግል ዘይትዳል ንባበ ልቡና ውእቱ ይትዔረዮ ለእግዚአብሔር በመለኮቱ ይትዔረይ ህላዌነ በሥጋሁ ያምጽአ ኀቤነ ሥጋ እምህላዌ መለኮቱ ወኢክዋኔ መለኮቱ እምአብ ተፈጥረ ህላዌ ሥጋሁ ወንሕነ ንብል ከመ ተአምራት ወሕማማት ወንባብኒ ዘነበበ ዘይደሉ ለመለኮቱ ወትስብእቱ ዘዚአሁ ውእቱ ወይንፍልጦ በዘይደሉ ሀበ ክልኤቱ ህላውያት ወኢ ሀበ ክልኤቱ አካላት ወኢ ሀበ ክልኤቱ ገጻት ወኢ ሀበ ክልኤቱ ግብራት እምድኅረ ተዋሕዶ ወዳእሙ ንብል ከመ ውእቱ አሐዱ መሲሕ ይእዜኒ በኩሉ ጊዜ በረከቱ ለዝንቱ መምህር ያሉ ምስሌ ለዓለመ ዓለም አሜን። ምንተኑ አስያኪ ሴተ በእንተ ኩሉ ዘገበርኪ ሊተ ማርያም ሰናይ ዘታፍቅሪ ምሕረተ ሶበ እስተትዛቀቢት ዚአየ ኃጢአተ ማየኩዋት ተሳተ በሰላም ገብርኤል መልአክ ማርያም ሰላም ለኪ ድንግል በሕሊናኪ ወድንግል በሥጋኪ በእግዚአብሔር ጸባኦት ሰላም ለኪ ውርክት አንቲ እምአንስት ፍሬ ከርሥኪ ትፈሥሒ ፍሥሕት ሜላክ ምልዕተ ጸጋ እግዚአብሔር Ferdinand and Abba Bishop of Rome. There was a certain bishop of Rome who was called Abba. He was a good and holy man, and he feared God Almighty, and kept himself from unchastity and from meditation upon evil. And it came to pass that one day during the festival of the Virgin, when he was saying the prayer of consecration, so that he might administer the holy mystery to the people. Now the people, both men and women, were in the habit that the time when they were about to receive the holy mysteries, before they prostrate themselves, of embracing the hands and feet of the priest who was going to minister unto them. And he smelt an odor of a certain woman as she was embracing his hand. And the unclean desire of the flesh entered into his heart, and he burned with the flame of lust. And after he had ended the offering, he departed and went quickly into the chamber where the treasures belonged to the church were kept. And he took a knife and cut off his hand, and he began to weep. And it came to pass that while he tarried there, the people in the sanctuary became very sad, and the priests and deacons went to him and said unto him,
O Master and Governor of the people, we have waited long for thee, and we are greatly distressed at thy tarrying. And when they spake these words to him, he wept more. Then he rose up and went with them. And when they came before the picture of the Holy Lady, the Virgin Man, he fell down on his face before it. And he worshipped her and made supplication unto her, and entreated her to have mercy upon him and to help him, and to pardon his sin. Then straightway Holy Lady, the Virgin Man, appeared unto him, and she took his hand which he had cut off in her holy hand, and we joined it to the place from which it was been cut off. And it became whole even as it was oftentimes. And the monk and the mark whatever of the cut could not be found. Then she disappeared from him. And when the priests and deacons saw this, they marveled and were silent, and they related these miracles to the people, and ascribed praise unto to gracious and most high God, and gave thanks unto a holy Lady, the Virgin twofold Maria, who is able to perform all things, and who worketh miracles and doeth wonders. Amen. Father, ወላዲተ አምላክ ፈትቲሙ በረከታውኪ ማዛከር ለነዳይ ወለዘረከቡ ምንዳየ እስተ ገበቲ ኢሳይያስ የስራአለኪ ማርያም በርኮመ ላይ ዛሬ አንዛነ ይመርቆሳቃን ገዳም ስራት ለኪ ንግሥትየ ስብሐተ ክብረ ሰኪ ለተአምረኪ ወተአምረኪ ተንሳ ኩሉ ዓለም እንወለደ ማህበር በነሳውን ካመ መቆም ያብሳና ያብሳክም እግዚአብሔር በሰላም አቡነ ዘበሰማያት Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those that trespass against us. Lead us not into temptation, but deliver us from all evil. For thine is the kingdom, the power, and the glory, forever and ever. Amen. O Holy Virgin Maria, in the midst of the angel Gabriel, peace be unto thee. Thou art virgin in spirit as well as in body. O thou mother of perfect love, peace be unto thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb. Rejoice, O thou art full of grace, the Lord is with thee. Ask and pray for us, thy beloved Son, Jesus Christus, and have mercy upon our souls, and forgive us our sins. Amen. ኢየሱስ ክርስቶስ ኢየሱስ ክርስቶስ ተወለደ ይበሎ ኢየሱስ ክርስቶስ ጽዋ መድኃኒነ ሰሙ ይባርኩነ በላይነ ኢየሱስ ክርስቶስ አስለቲሁ ምስሌሁ መስቀለ ሞቱ አገባው ቁርባና አምልኮ ሥጋሁ ያባነ ቤተ ምራሁ ውስተ ደብተራሁ አመ ይትጋቡ ለመስዋዕ ሰርገዋናናሁ መልአከ ንትቤነ ከመ ንርአዮ ውስተ ዚአስ ሱራፌል ስእለት የደዮ ለአሞትከ አምላካዊ ለቁስልያትዮ እጥባ ሥጋከ ነጸግቦ ለነቃ ደምከ ንሰርቦ ኢየሱስ ክርስቶስ በርጉዘ ገቦ ኢተወልደ እማርያም ዘይቤለከ እመዋይ ቡራታ ለወልከ መገል ብርዎ ይቅርታውና ቸርነቱ ለዘላለም ከኛ ጋር ይሁንና
ጌታችን አምላካችን መድኃኒታችን ኢየሱስ ክርስቶስ ያደረገው ድንቅ ተአምር ይህ ነው። ናትናኤልም በአሲላስ በሚባል አገር ሳለ፣ ይህችውም በገሊላ አውራጃ የምትገኝ የቃና ምድር ናት። በዛች በቃና ሰርግ በተደረገ ጊዜ ጌታችን ወደ ሰርጉ ግብዣ ይመጣና ይባርካቸው ዘንድ ናትናኤል ለምኖ እንዲያመጣው ዘመዶቹ ማለዱት። የሙሽራውም ስሙ ዶኪማስ ይባላል። እርሱም የዮካን ልጅ ነው። ናትናኤልም ወደ ጌታ ኢየሱስ ሄዶ ጌታችን ሆይ የአባቴ የወንድም ልጅ ወደሚሆነው ወደ ዶኪማስ ሰርግ ትመጣልን ዘንድ የሰርጉንም ቤትም ትባርክ ዘንድ እለምንሃለሁ አለው። ጌታ ኢየሱስም ጥሪውን ተቀብሎ አብሮ ወደ ሰርጉ ሄደ። በዚያውም ገባ። በዛን ጊዜ በድንጋሌ ሥጋ በድንጋሌ ነፍስ ወደ ጠናች ወደ ክብርት እመቤታችን ማርያም ወደ ሰሎሜ ወደ ሰርጉ ይመጡ ዘንድ የሚጠራ ትክክል ሰው መረጡ። ጌታ ኢየሱስም በከፍታ ቦታ ላይ አስቀምጦ ወደ ነበረው ምግብ አቀረቡለት። ጴጥሮስም በቀኙ እንድርያስን በግራው አስቀምጧቸው። በዚያም ከአይሁድ ካህናት አለቆች ጭምር ከጌታ ደቀ መዛሙርት ጋር ብዙ ሕዝቦች ነበሩ። ምሳ በልተውም ከተፈጸመ በኋላ የወይን ጠጅ አቀረቡላቸው። ከእነርሱም የወይን ጠጅ ጠጥተው የረኩ ብዙዎች ናቸው። ከዚህም በኋላ ሰርጉ የወይን ጠጅ ስላለቀበት ለመጠጥ የሚያቀርበው የወይን ጠጁ እጅግ ተከዘ። የሚያቀርበውም የወይን ጠጅ ስለሌለው ከሐዘኑም ብዛት የተነሳ ከቤት ይወጣ ይገባ ነበር። ፈጽሞም አዘነ። ወደ ሰርጉ ተጠርተው ከመጡት ሕዝብ የተነሳ አፈረ። እጅግም ሲተክዝ አይታ በድንጋሌ ሥጋ በድንጋሌ ነፍስ የጸናች ክብርት እመቤታችን ማርያም ራራችለት። ወደ ጌታችን ኢየሱስ ክርስቶስም ሄዳ ሳለ የወይን ጠጁ አልቆበታል እኮ እርሱም እጅግ ይተክዛል አለችው። ጌታ ኢየሱስ ክርስቶስም አንቺ ሆይ ከአንቺ ምን አለኝ? የምትለምኚው ጊዜ ገና አልደረሰም አላት። ይኸውም በቀናች ሃይማኖት ሆነው ለሚጠጡት የሕይወት መጠጥ የሚሆን ወይን ስለሚሰጠው ደሙ ነው። ዳግመኛም ስለ አስቆቱ ይሁዳ ተናገረ። ያን ጊዜ በሰርጉ ቤት አልነበረምና። ይሁዳ ጌታን አሳልፎ ለአይሁድ መሰጠቱን ከማሰቡ ምናልባት ቢተው ፊቱ ታምራቱን ቢያደርግ ዘንድ ይሁዳን መምጣት ይጠብቅ ነበር። ከዚህም በኋላ ይሁዳ በደረሰ ጊዜ በሰርግ ቤት የሚያገለግሉትን እነዚያ ጋኖች ውሃ ሙሉ አላቸው። በሞላቸውም ጊዜ ቀድታችሁ ለሰዎች አጠጧቸው አላቸው። አገልጋዮችም ጌታ እንዳላቸው ውሃ ከጋኖች ውስጥ ሞልተው ቀድተው ለሰዎች አቀረቡ። የካህናት አለቆችም ያንን የወይን ጠጅ የሆነውን ውሃ በቀመሱ ጊዜ እጅግም ተደነቁ። እነሆ ከዛሬም ጀምሮ እንዲሁ ያለ መጠጥ አልጠጡምና። ሙሽራውን ከአሳዳሪው ጋር ሰው ሁሉ ወደ ግብዣው የጠራቸው ወዳጆቹን መልካሙን ጠጅ አስቀድሞ ያመጣል፣ ከስሩ በኋላ ዝቅተኛውን ያመጣል። አንተ ግን ዝቅተኛውን አስብክተህ የተሻለውንም አቆይተህ አምጣልን አሉት። ጠግበን በረካን ጊዜ የተሻለውን አመጣ። ይህንም ያለ ጌታ ኢየሱስ ክርስቶስ ውሃውን ጣፋጭ ጠጅ ያደርገው ዘንድ ባለማወቃቸው ነውና። በድንጋሌ ሥጋ በድንጋሌ ነፍስ ጸናች፣ በአምላክም ከወለደች ከክብርት እመቤታችን ማርያም ከደቀ መዛሙርቱ ከዮካን ልጅ ከዶኪማስ በሰርጉ ቤት ውሃ በመቅዳት የሚያገለግሉት በቀር ይህን ድንቅ ታምራት አላወቁም ነበርና። ይህን ድንቅ ታምር ያወቁ ሁሉ በጌታችን በኢየሱስ ክርስቶስም አመኑ። የጌታው ቸርነት ሆነ ለእኛ ያደረግልን። አሜን። አመተመስለ ኮሎ ምስለ ደመቀ ጋራ ሰቁ ነፍሴ ውስተ ደቂቁ ኢየሱስ ክርስቶስ እግዚአ ሰማያት ወምድር ይትዋቀሱ በእንቲአየ ተቆሮትከ በመንፈስከ ኢየሱስ አለከ ኢየሱስ እንዳለ ሥጋው ነሳት ለከ ኢየሱስ ስብሐት ለከ ኢየሱስ ቃለ አብ ቅዱስ ለወለደዌ ወሕማም ለጻማው ድካመ መከራ ያብሳና ያብሳይክሙ እግዚአብሔር በሰላም አቡነ ዘበሰማያት will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread. Forgive us our trespasses, as we forgive those that trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from all evil. For thine is the kingdom, the power, and the glory forever and ever. Amen. O Holy Virgin Maria, with the peace and the angel Gabriel, peace be unto thee.
thou virgin in spirit as well as in body. O thou mother of perfect God, peace be unto thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb. Rejoice, O thou Lord, full of grace, the Lord is with thee. Ask and pray for us, thy beloved Son, Jesus Christus, that he may have mercy upon our souls and forgive us our sins. Amen. ይባወርየ ዘከንቶ ይነበብ ልቡ አስተጋባ ኃጢአተ ላዕሌሁ ይውጻእ ወይትናገር ወይሀብር ላዕሌየ ይባወርየ ዘከንቶ ይነበብ ልቡ አስተጋባ አስተጋብ ኃጢአተ ላዕሌሁ ወይትናገር ወይሀብር ላዕሌየ ይባወርየ ዘከንቶ ይነበብ ልቡ አስተጋብ ኃጢአተ ላዕሌሁ ወይትናገር ወይሀብር ላዕሌየ ይባወርየ ዘከንቶ ይነበብ ልቡ አስተጋብ ኃጢአተ ላዕሌሁ ወይትናገር ወይሀብር ላዕሌየ ይባወርየ ዘከንቶ ይነበብ ልቡ አስተጋብ ኃጢአተ ላዕሌሁ ወይትናገር ወይሀብር ላዕሌየ ከመ ንኩን ድልዋነ ለመንግሥተ ሰማያት ወእግዚእነ አምላክነ ማረነ ወተሳለነ ወርሲየነ ድልዋነ ሰሚዐ ወንጌል Luke chapter 22, 1 to 6. Now, the feast of the unleavened bread drew near, which is called Passover. And the chief priests and scribes sought how they might kill him, for the fear of the people. Then Satan entered Judas, surnamed Iscariot, who was numbered among the 12. So he went his way and conferred with the chief priests and captains
how he might betray him to them. And they were glad and agreed to give him money. So he promised and sought opportunity to betray him to them in the absence of the multitude. Amen. ድረ ወንጌል በሰለስቱ ሰዓት መዓልት ዘረቡ ሶበ ቀርበ በዓለ ናይት ዘውእቱ ፋሲካ ሆሙ ለአይሁድ ኮኑ ሊቃነ ካህናት መጽሐፍት ያሐስሱ በአያይ ግብር ይቀትልዎ ለእግዚ ኢየሱስ ወያእምሩ ዘንተ ዘይገብርዎ እስመ እሙንቱ ኮኑ ይፈርሁም ሕዝብ ወረከበ ሰይጣን በሃይደር ውስተ ልበ ይሁዳ አስቆሮታዊ አርኩ ወኮነ ዝንቱ ውልቆ ምስለ አርዴት ወብእሱን ዘሰይጣን በከመ ቃለ እግዚአብሔር ወሆረ ወተናገረ ምስለ አበይቶሙ ለካህናት ወለሰዱቃውያን ከመ ያግብኦሙ ሎሙ ወሃለየ ርኩስ ምስለ ህሊናሁ ከመ ያግብኦ ውስተ እደዊሆሙ ለመድኃኔ ዓለም ወርኩስ እሰ ዘምሉ ግሁልተ ተፈሳ አብይ ፍስሐ ፈድፋደ እስመ ቃቀሙ ሎቱ ከመ ያብዎ 30 ብሩረ ከመ ያግብኦ ውስተ እደዊሆሙ እንተ ባሕቲቱም ሕዝብ ክርስቶስ መድኃኒነ መጻ ወሀመ ወማቲሁ አዳነነ። O thou who art far from anger, abundant in mercy and righteous indeed, accept our daily prayer and our supplication, and accept our penitence and our humility and our service before thy holy heaven and heavenly ark, and before thy holy heavenly stainless and spotless altar, and forgive us our sins. Make us made to hear the word of thy holy gospel, and to keep thy commandments and thy law and thy testimony, and bless us that we may bear fruit, remaining not only but increasing 36 and 100-fold, and through Jesus Christ our Lord, and forgive us our sins. Remember, Lord, the sick among thy people, visit them in thy mercy, and heal them in thy compassion, and forgive us our sins. Brothers who have traveled and who have sojourned to trade, bring them back to their dwelling places in safety and peace, and forgive us our sins. Remember, the dew of the year and fruit of the earth, bless them and keep them without loss, and forgive us our sins. Lord, the downcoming of the winds and waters and the rivers, and bless them and forgive us our sins. Remember, Lord, the plants and the seeds and the fruits of the field of every year, bless them and make them abundant, and forgive us our sins. Remember, Lord, the safety of the Holy Church and all the cities and countries of our Orthodox fathers and apostles, and forgive us our sins. Remember, Lord, the safety of mine and of peace, and of me, thy sinful servant, and forgive us our sins. Remember, Lord, Bishop Abuna Matthias and Abuna Marcus, and keep Ashur Razak Abar
Marcos, and keep them for many years in length of days, in good health and in peace, and forgive us our sins. Remember, Lord, our fathers and brothers, our brothers and our sisters who have fallen asleep, and gain rest in the right faith, and forgive us our sins. Remember, them that have presented unto thee this offering and this incense, and those who have on behalf of make the offering, and those for whom they have brought them, grant them a good recompense in heaven, and comfort them in all their distress, and forgive us our sins. Lord, the captives of thy people, and bring them again in peace to their dwelling place, and forgive us our sins. Lord, afflicted and distressed, and forgive us our sins. Lord, the captives of thy people, show them thy pity, and have mercy upon them, and establish them in the right faith. Banish from their hearts all remnant of idolatry, confirm in their hearts thy law and thy commandments and thy fear. Righteousness and thy holy utterance, so that they may know the power of the word wherein they have been instructed, and in the appointed time make them all meet for the new birth, and for the remission of their sins, and prepare them to be an ark of the Holy Spirit, and forgive us our sins. Lord, thy servant to the poor who are under oppression, have pity upon them, and establish them in the right faith, and make them a dwelling place of the Holy Spirit, through spiritual joy and love of man, through thy only begotten Son, O Lord, Jesus, O Lord, and our God, and our Savior Jesus Christ, through whom to be with him and with the Holy Spirit, with glory and dominion, both now and ever, and world without end.
ላይሶን ኪርያ ላይሶን ኢየሱስ ኪርያ ላይሶን አማኑኤል ኪርያ ላይሶን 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 ሰላም ለኪ ማርያም ርግብ ሰማያዊት ሰላም በንስር መንፈሳዊት ሰላም ስመታ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ መላኪም ትካት ዘሃረየኪ ሰላም ለኪ የጸልዮትኪ በጻከበይቦት ገብረኪ ቅድሚያሁ ስግድ ወአስተምርኪ እንዘ ታዘክርዮም ጻማ ንግደትኪ ርግብ የወድነ ወወልድኪ ሰላም የጸልዮትኪ በጻከመ ኢይሞት ገብረኪ ቅድሜሁ ስግድ ወአስተምርኪ እንዘ ታዘክርዮም ጻማ ንግደትኪ ርግብ የዋሂት ወወልድኪ ገብረኪ ቅድሚያሁ ስግድ ወአስተምርኪ እንዘ ታዘክርዮም ጻማ ንግደትኪ ርግብ የወድነ ስብሐት ለከ እምአእጋሪከ በጊዜ ሰለስቱ ሰዓት ቅድመ ጲላጦስ ዘቆመ ኢየሱስ ጠቢብ ወንጉሠ ፌማ ዘአድኅንከ ኃይለ መስቴማ ስብሐት ለከ ልብሰከ ወክዳንከ ጻዕዳ እንዳልበሱከ ከለሜዳ ይሁዳ ስብሐት ፈጸመ ብከ እግዚኦ ቃለ ዳዊት ንጉሡ በተካፈሉ ዕፃ ወፋርስ ልብሰከ ልብሰ ሞገስ ስብሐት ለከ ጽብትከ ወለቁ ወዲበ ገጽከ ምራቀ ወሐረቁ ላዕሌከ ዘይሳለቁ ስብሐት እፎ መጦ ከዘባነከ ለጥብጣቤ መክሰፍት ወጻገጽከኒ ተወክፈ ኀፍረተ ምራከ ዛዕር ወጓዘ ደቂቅ ስብሐት ለከ እግዚኦ በጊዜ ሰለስቱ ሰዓት ከናቀርብ ለከ መሥዋዕተ ስብሐትከ ሰብአ ሐዋርያት አበ ሐዋርያት ሀብሮ በጽርሐ ጽዮን እንግልጋ ዘበኖ ከሎሙ መንፈሰ ጸጋ ፈኑ ለነ እንበለ ንትጋ ያድገነ ምግባረ ለሥጋ አብሮ በጽርሐ ጽዮን እንግልጋ ዘበኖ
ሐዋርያት ሀብሮ በጽርሐ ጽዮን እንግልጋ ዘፈኖ ከሎሙ መንፈሰ ጸጋ ፈኑ ለነ እንበለ ንትጋ ያድገነ ምግባረ ዘሥጋ ስሉስ ቅዱስ ጠበብተ ሰደስቱ ዕለታት ዛማ በሳልስት ዕለት ተሰጠርክሙ በለሞት ለተፈጥሮቱ ለሰብ ወልቆ ዕለታት አርባዕለ ታብዕሉ ወታነድዩ ሰብአ መጽሐፈ ከማይድ አግናይ ለክሙ ሥላሴ በጊዜ ሰዓት ሰለስቱ በልሳን ሰብአ ወክልኤቱ ሥላሴ ክብረ ዘገጽሙ ገናይ ጸላይ ብርሃንሰ ከመ ዘእኩይ ምግባሩን ዘትሬዩ በተአምሩ ሥላሴ ዘትምህሩ ገናይ ለክሙ ላይ ማከመ በደብረ ኮሬብ መካን ከአሮን በመን ዘማርከሙ ለቡሩካን ድኅረ ስብኮ ላይ ማገመ በደብረ ኮሬብ መካን ነአሮን ወምእመን ዘመሃርክምዎ ለቡሩካን መሃሩኒ ሥላሴ በደብረ ኮሬብ መካን ነአሮን ወምእመን ዘመሃርክምዎ ለቡሩካን መሃሩኒ ሥላሴ ስብሐት ለእግዚአብሔር ኪያነ ዘፈጠረ ከመ ናምልኩ በአምላክ ፊት ስብሐት ለመስቀለ ክርስቶስ ዕፀ መድኃኒት ኃይልነ ወፀወንነ ጸሎተ ሃይማኖት ነአምን Came back to crucified for our sins in the days of Pontius Pilate, suffered, died, was buried, and was raised dead on the third day, and was in the Holy Scriptures, ascended into heaven into glory, sat at the right hand of his Father, come again in glory to judge the living and the dead. There is no end of his reign. We believe in the Holy Spirit, the life-giving God, who sent from the Father. We worship and glorify Him for all of us, who spoke by the prophets. We believe in one holy universal cause of the Church. We believe in one baptism for the remission of sins. We believe in the resurrection from the dead. And the life to come in the world of the dead. ኢየሱስ ክርስቶስ ማህበራን ባለቤት የሆኑ ወንድሞቹ በሚሰበሰባቸው አይነባቸው ባለበት መስቀል ቅናታቸው ለኃጢአት አሳልፎ በሰጡት ጊዜ ጌታችን የተቀበለው መከራውን ወንዱን መወጋቱን መማፍሰሱን እያሰባችሁ ነው። ስለዚህ እግዚአብሔር ድካማችሁንና ጸሎታችሁን ስደታችሁንና መዝሙራችሁን ይቀበልላችሁ። ሕሊና ሥጋ የተነሳ በሕሊና መንፈስ የምትኖሩ ጠቃሚ ይመስላቸው ተስፋትን ሳይሆን ይስጣችሁ። የደስታውን ቃል ያሰማችሁ በይቅርታውና በቸርነቱ ከመከራ ይሰውራችሁ። ደቀ መዛሙርቱን እንደጎበኛቸው እናንተንም እነሱ ይጎብኛቸው። በኃጢአት እንዳትወድቁ ይደግፋችሁ። ኃጢአታችሁን
ያረጋጋችሁ በድካማችሁ ያጽናናችሁ እናንተንም ለማገልገል የተዘጋጀው በመሆኑ ከኔ ከወንድማችሁ ጋር ሩቅና በቅርብ በጸሎታችሁ ከተማጸኑ ወንድሞቻችን ሁሉ ጋር ጌታችን ኢየሱስ ክርስቶስ በመጣ ጊዜ ደስታው ቀን ከእናንተ ጋር የሆኑ ዘንድ አባታችሁ ጉባኤ ያቁማችሁ ነና ደስታ ወደሚገኝበት ቤቱ ወደ መንግሥተ ሰማያት ያግባችሁ ለዘላለሙ አሜን። አብርሃም ያላቸው
ወለደዌ ሕማምን ወለጻማ ወድካማ መካመ ዮም ያብጽሐነ አብጽሕክሙ እግዚአብሔር በሰላም አቡነ ዘበሰማያት ሃሌሉያ ሃሌሉያ ስብሐት ለአብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ ስብሐት ለአብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ ወንጌል ዘመሃረነ ኦሪት ወበነቢያት ተናዘዘነ በከመ መሃረነ በከመ መሃረነ እግዚእነ ስብሐት ለእግዚአብሔር አምልኮ ለዘፈጠረነ ሃሌሉያ ስብሐት ለአብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ በወንጌል ለዘመሃረነ በኦሪት ወበነቢያት ለዘናዘዘነ በከመ መሃረነ እግዚእነ ስብሐት ለእግዚአብሔር ከመ ናምልኮ ለዘፈጠረነ ለከ ኃይል ክብር ወስብሐት ወእዘዝ እስከ ለዓለም አማኑኤል አምላኬነ ከኃይል ክብር ወስብሐት ኢየሱስ ክርስቶስ ከኃይል ክብር ወስብሐት ኃይል አቡነ ኃይለ ወስብሐት ኃይለ ክብር ወስብሐት አማኑኤል አምላኬነ ከኃይለ ክብር ወስብሐት ኢየሱስ ክርስቶስ ከኃይለ ክብር ወስብሐት ኃይለ ኮንከኒ ረዳኤ እምለባኮቴት ሰማያት ኃይል ወስብሐት
ስብሐት አማኑኤል አምላኪነ ከኃይልክም ወስብሐት ኦ እግዚእ ኢየሱስ ክርስቶስ ለከ ኃይልክም ወስብሐት ኃይልየ ኮንከኒ ረዳእየ አቡነ ኃይል ወስብሐት ከኃይል ክብር ወስብሐት አማኑኤል አምላኪነ ከኃይል ክብር ወስብሐት ኦ እግዚእ ኢየሱስ ክርስቶስ ለከ ኃይልክም ወስብሐት ኃይልየ ኮንከኒ ረዳእየ ሰማያት ኃይል ወስብሐት ከኃይልክም አማኑኤል አምላኪነ ከኃይልክም ወስብሐት ኦ እግዚእ ኢየሱስ ክርስቶስ ለከ ኃይልክም ወስብሐት ኃይልየ ኮንከኒ ረዳእየ አቡነ ኃይል ከኃይልክም ወስብሐት አማኑኤል አምላኪነ ከኃይልክም ወስብሐት እግዚእ ኢየሱስ ክርስቶስ ለከ ኃይልክም ወስብሐት ኃይልየ ኮንከኒ ረዳእየ ሰማያት I
ወስብሐት ትእዛዙ ይደሉ ክብር ወስብሐት ለመንግሥቱ ይደሉ ክብር ወስብሐት ለኢየሱስ ይደሉ ክብር ወስብሐት ለክርስቶስ ይደሉ ክብር ወስብሐት ለሕማሙ ይደሉ ክብር ወስብሐት ለአምላክ ይደሉ ክብር ወስብሐት ለማሕየዊ ይደሉ ክብር ወስብሐት ለመንግሥቱ ይደሉ ክብር ወስብሐት ለክርስቶስ ይደሉ ክብር ወስብሐት ወለከይደሉ አኮቴት ኦክ ኢየሱስ ላለመ ወለከይደሉ አኮቴት ኦክ ኢየሱስ ክርስቶስ ላለመ The reading for the 6th hour of Wednesday of Holy Pascha, Exodus chapter 14, verse 13, to Exodus chapter 15, verse 1. And Moses said to the people, "Be of good courage, stand still, and see the salvation of the Lord, which he will work for us this day. For as you have seen the Egyptians today, you shall see them again, no more forever. The Lord shall fight for you, and you shall hold your peace." And the Lord said to Moses, "Why do you cry to me? Speak to the children of Israel, and let them proceed. But lift up your rod, and stretch forth your hand over the sea, and divide it. And let the children of Israel enter into the midst of the sea on the dry land. And behold, I will harden the heart of Pharaoh and of all the Egyptians, and they shall go in after them. And I will be glorified upon Pharaoh and on all his army, and on his chariots and his horses. And all the Egyptians shall know that I am the Lord, when I am glorified upon Pharaoh and upon his chariots and his horses." And the angel of God that went before the camp of the children of Israel moved and went behind them. And the pillar of the cloud also moved from before them and stood behind them. And it went between the camp of the Egyptians and the camp of Israel and stood. And there was darkness and blackness, and the night passed. And they came not near to one another during the whole night. And Moses stretched forth his hand over the sea, and the Lord carried back the sea with a strong wind all the night, and made the sea dry, and the water was divided. And the children of Israel went into the midst of the sea on the dry land, and the water of it was a wall on the right hand and on the left. And the Egyptians pursued them and went in after them,
all of Pharaoh's horses, his chariots, and his horsemen into the midst of the sea. And it came to pass in the morning watch that the Lord looked down on the camp of the Egyptians through the pillar of the fire and cloud, and troubled the camp of the Egyptians, and bound the axle trees of their chariots, and caused them to go with difficulty. And the Egyptians said, Let us flee from the face of Turn back to its place, and let it cover the Egyptians, come over both their chariots and their riders. And Moses stretched forth his hand over the sea, and the water returned to its place toward day. And the Egyptians fled from the water, and the Lord shook off the Egyptians in the midst of the sea. And the water returned and covered the chariots and the riders, and all the forces of Pharaoh, who entered after them into the sea. And there was not so much as one of them left. But the children of Israel went along dry land in the midst of the sea, and the water was to them as a wall on the right hand and on the left. So the Lord delivered Israel in that day from the hand of the Egyptians. And Israel saw the Egyptians dead by the shore of the sea. And Israel saw the mighty hand, the things which the Lord did to the Egyptians. And the people feared the Lord, and they believed God and Moses his servant. Then Moses and the children of Israel sang that song to God, and spoke, saying, Let us sing to the Lord, for he is very greatly glorified. Horse and rider he has thrown into the sea. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. Amen. Next reading is taken from Sirach, chapter 23, verses 7 to 14. Listen, my children, to instruction concerning the mouth. The one who observes it will never be caught. Sinners are overtaken through their lips. By them the revealer and the arrogant are tripped up. Do not accustom your mouth to oaths, nor habitually utter the name of the Holy One. For as a servant who is constantly under scrutiny will not lack bruises, so also the person who always swears and utters the name will never be cleansed from sin. The one who swears many oaths is full of iniquity, and the scourge will not leave his house. If he swears in error, his sin remains on him, and if he disregards it, his sins double. If he swears a false oath, he will not be justified, for his house will be filled with calamities. There is a manner of speaking comparable to death. May it never be found in the inheritance of Jacob. Such conduct will be far from the godly, and they will not wallow in sins. Do not accustom your mouth to coarse, foul language, for it involves sinful speech. Remember your father and mother when you sit among the great, or you may forget yourself in their presence, and behave like a fool through bad habit. Then you will wish that you had never been born, and you will curse the day of your birth. Glory be to the Holy Trinity. Amen. ሃይማኖተ አበው የአንጾኪያው ሊቀ ጳጳስ ቅዱስ ባስልዮስ እግዚአብሔርን ወደሚያገለግል ወደ እስክንድርያው ሊቀ ጳጳሳት ቅዱስ ጳውሎስ ጽፎ በላከው መልእክቱ እንዲህ አለ። በልብ እንደምናምን ባነጋገር በቃልም እንዲህ እናምናለን። መከራደም ሳይኖር አጋዥ ሳይኖር ታድሮ ተፈልጦ ሳይኖርበት እስከ አብ ድረስ እንደተወለደ ዘመንም እኛን ስለማዳን ባሪያችን ስለማደስ እኛም ወደ ቀድሞ ርስታችን ለመመለስ በግብረ መንፈስ ቅዱስ ከንጽሕት ቅድስት ድንግል ማርያም ነፍስን ሥጋ ረስቶ ሰው እንደሆነ እናምናለን እንታመናለን። የመላእክት አለቃም ቅዱስ ገብርኤል ጸጋን የተመላሽ ሆይ እግዚአብሔር ከሥጋሽ ሥጋ ከነፍስሽ ነፍስ ነስቶ ሰው ሆኗልና ደስ ይበልሽ ባላት ጊዜ በማኅፀኗ እንዳደረ በማይመረመር ምስጢርም እንደ ዓይን ጥቅሻ ፈጥኖ ከእርሷ ሥጋን ነስቶ ሰው እንደሆነም እናምናለን። እሱ
ባወቀም በድንግል ማኅፀን መዋሃድ በቃለ እግዚአብሔር ሰው በመሆኑን የማይከፈል የመለኮት አንድነት አልተከፈለም። ቃል ሰው በሆነም ጊዜ ሰው በመሆኑ በፊት እንደ ሰው እንደ አብ እንደ መንፈስ ቅዱስ ግዝፍ እንደሌለው ረቂቅ ወደኋላ ዘመን እኛን ለማዳን ሰው በሆነ ጊዜ ከመሆኑ አስቀድሞ እንደነበረው የማይዳሰስ አይደለም። ከመለኮትና ከትስብእት ከሁለት አንድ ነው እንጂ እርሱም በገንዘባቸው ፍጹማን ናቸው። አምላክን ኋላ የተገለጠበት ባህሪ ቀድሞ ከነበረበት ረቂቅ ባህሪው ልዩ አይደለም። ከሰው ጋር ተዋህዶን ገንዘብ ደግሞ በገንዘብ ባህሪ ጸንቶ የሚኖር ነው እንጂ ለነባቢነታችንም ረቂቅ ስትሆን ከሰው ጋር እንደተዋሃደ ዘንድ ኃይል ቃል እንዳላት ሥጋ አለችም። የባህሪ ረቂቅ እርሷ እንደሆነች እንድትልክ ሁለቱንም በየገባቸው ጽኑ የሆኑ ስለተዋህዶ አንድ አካል አንድ ባህሪ አንድ ፍጹም ሰው ብዛት ሆኑም በዘመናቸው የተገኘ ከሥጋ ያለ መለወጥ ከአካል በስተቀር መሆኑን የተዋሃደ ቀዳማዊ የእግዚአብሔር ቃል ልጁ ምንህ ነው። ለተዋህደው ሥጋም የምትናገር የምታውቅ ነፍስ አለችው። አማኑኤልም ተባለ። ትርጓሜውም እግዚአብሔር አምላካችን ከእኛ ጋር ከባህሪው አንድ እንደሆነ ማለት ነው። ያለመቀላቀል ያለመለወጥ ሰው የሆነ የአንድ ባህሪው ገጽ አንድ አካል አንድ ባህሪ ከመለኮትና ከትስብእት የተዋህዶ የማይለወጥ የማይመረመር ነው። በእውነትም መቀላቀል የሚገባቸው ስርቶት ያለባቸው ሥጋዎች ናቸው። እነዚህም ግዙፍ የሌላቸው ከባህሪው የተለዩ ናቸው። ከተዋህዶ በኋላ ወደ ሁለት ባህሪ አይከፈልም። ተዋህዶ ማንነትን አጥፍቷልና። ተዋህዶን ከሁለት የተገኘ ሁለት መባል የሚባለውን አለበት የሚባለውን ፍርድም ይለውጣል። ይህ የተዋህዶ የማይከፈል አካላዊ ነውና ፍጡርም አይደለም። በእግዚአብሔር በአንድ ቃል በሥጋው ወደ መሆን ይለወጣል እንጂ በባህሪው የሚለወጠው ከንጽሕት ከተገኘ ሥጋም ከባህሪው መለኮት ጋር ወደሚሆን ተለወጠ ብሎ መናገር እውነተኛ ነገር እንዳይሆን የሚያስብስ ማን ነው? የሙሴ በትር ተለውጣ ምድር እንደ እባብ ፈሳሽ ውሃም ተለውጦ ደም እንደሆነ የግብፅ በረሃም ተለውጦ ጨለማ እንዲሆን እንዲሁ የእግዚአብሔር ቃልም የሰው ባህሪን ወደ መሆን የተለወጠ አይደለም። እርሱ የተፈጠሩ ናቸውና በመፈጠርም የታወቁ ናቸውና ከዘመንም በኋላ የተገኙ ናቸውና ስለዚህም መለወጥ እናገኛቸው። የመለኮት ባህሪ ግን መለወጥ የለበትም፣ ፍጻሜም የማይኖረው ሁል ጊዜ ይኖራል፣ አይለወጥም። እሱም መለወጥ መናወጥም የለበትም። የክህነት ራእይ ከነቢያት ጋር እናገር ዘንድ ከሆነ ከነቢዩ ከሆሴዕ ጋር እንደተናገረው ነው። ነገር ግን አርያ የባህር ለውጥ ውስጥ አይደለም፣ ምልክቱ እውነቱንስ ወደ መረዳት እንጂ። ስለዚህ ነቢዩ ሕዝቅኤል ይህ ራእይ የእግዚአብሔር የጌትነቱን ነገር ያስረዳል፣ ያለውንም የእግዚአብሔር የጌትነቱን መታወቂያ ነውና። መለወጠ ባህሪ መለቀቅ አይደለምና ተለውጧልንም። ታይቶ ጠፍቷል ተብሎ ማሰብ መናገርን ግን የእግዚአብሔርን ቃል ሰው ከሆነ ከመራቅ ነው። ክርስቶስም በእርሱ አድሮ የተናገረበት ጳውሎስ የተናገረውን እግዚአብሔርን አብ አንድ መልእክት የሚለውን የሚመስለውን ባህሪ የሚታከለውን ክርስቶስን ለምዕመናን ሲያስተምር አምላክ ሰው የሆነ በርት በውላጤ አይደለም፣ ራሱን ዝቅ አድርጎ የተገዥ ባህሪውን ነስቶ ነው እንጂ ብሎ ይህን እንዳልነገረ እንዳስረዳን ሁሉ እርሱ በእግዚአብሔር አብ በመለኮት እንዲመልሰው እንዲታከለው እርሱ ራሱ አምላክ እንዲሆን አካል የሌለው ምትሕት ውሳጤ የሌለው በባህሪ መለኮት በሆነ ሰው የሆነ እንደ አንድ አካላዊ ተዋህዶ የምታውቅ የምትናገር ነፍስ ያለችውን ሥጋ በተዋህደ ጊዜ እንዲሁ አልተለወጠም። ተዋህዶውን በአንድነት የመለኮትና የትስብእት ገንዘብ ነው። ስለዚህ ገንዘቡ በሚሆን በባህሪ በመለኮት ወደ ተቀበለው ወደ እግዚአብሔር ሰው ትሕትናም እግዚአብሔር ሰው አስቦ አርቆ አይደለም። የባህሪ አምላክ የሚሆን እርሱ እግዚአብሔር ቃል ያለመለወጥ ነው እንጂ። ሰው ልሁን ባለስ ጊዜ ንጽሕት ድንግል ማኅፀን ሥጋን ተዋህዶ በወንጌል የተነገረለት የዕለት ጽንስ የሚሆን የትውልድ ዘመናዊ ጽንሷ ወራት በተፈጸመ ጊዜ መወለድን ገንዘብ አደረገ። ልደቱንም የድነታችን መታወቂያ ሆነ። ያን ጊዜ መላእክት እውቀት እርሱ ለዓለም ሁሉ ፍጹም ተድላ ደስታ እንደሚሆንም በከብት ጠባቂዎች ዘንድ መሰከሩለት። ሐሜት የሌለበትን የተዋህዶ ባህሪያችን ሥራ ሁሉ መድኃኒታችን ኢየሱስ ክርስቶስ ከኃጢአት በቀር እኛን መሰለ። በሰዋዕትነቱ ገንዘብን አደረገ። አምላክ እንደመሆኑ መጠን ሥጋን ለተዋህዶ አበቃው ጊዜ በተዋህደም ጊዜ ሰው እንደመሆኑ መከራው የሚስማማ በተዋህዶ ሥጋ አተመ። ወደ እርሱ ሰው መሆኑን የሚገልጥ በትንሽ ሰርቷልና። የሮም መራብ መጠማት፣ መተኛት፣ መሄድ፣ መራመድ፣ መድከም፣ መከራ መቀበል፣ መሰቀል ነው። ለዚህም በረከቱ ከሁላችን ጋር ይሁን። በዚህችም ቀን የገለጹት ከመጽሐፈ ስንክሳር በዚህችም ቀን ይገሉት ዘንድ የአይሁድ ማህበር በጌታችን ላይ ዳግመኛ አጽንተው መከሩ።
ይቅርታው ቸርነቱ ለዘላለም በእውነት ከእኛ ጋር ይደርብን፣ አሜን። መንተኑ አስያኪ ሴተ በንተ ኩሉ ዘገበርኪ ማርያም ሰማዕት ለታበክሪ ብረረሶ ታከቤት ዚያያቲ እግዚአብሔር ጸባኦት ሰላም ለኪ ወበክቲ ማንስት ወቡሩክ ፍሬ ከርሥኪ ተፈሥሒ ወምልዕተ ጸጋ እግዚአብሔር። The Virgin Mariam and the child Mary. There was a certain God-fearing man who loved the Holy Lady, the Virgin Twofold, Mariam, as she was Daphra, as married to a woman by whom he had 3 children, 2 boys and a girl. The girl was young and she was called Mary. And the mother of the children died, and they mourned for her. It came to pass on the day which was the festival of the glorious nativity, the 2 boys wished to go to the church, and left the little girl in the house, and fastened the door upon her so that she might not go out, for it was night. But she wept and cried out, saying, "Take me with you, and let me participate with you in offering up of the offering." They refused to take her, and they went on their way. The little girl went to the picture of a Holy Lady, the Virgin Twofold, Mariam, and she cried out with tears, saying, "O my Lady, have compassion upon me, and give me consolation." And straightway, O Holy Lady, the Virgin Mariam, who make it to rejoice and give consolation to those who make supplication to her, appeared unto the girl and said unto her, "What aileth thee, O my daughter?" The Holy Lady, my embraced child, who said unto her, "They would not let me go to the church to partake of offering on the day of the Holy Festival when our Redeemer was born." The Holy Lady, the Virgin Twofold, Mariam said unto her, "Be not sad, but come." And she carried the child to the church, and she brought the offering of folk who were enlightened. The Old Lady, Mariam said unto her, 3 days hence I'll take thee, and thou shalt be with me. And 3 days later the child departed this life, and the Virgin Mary made her like unto herself. A certain good and righteous and God-fearing man to the child arrayed in purple, and following the Holy Lady, the Twofold Virgin Mariam, the Mother of Life, who redeemed us, and marveled greatly. I told the people concerning her, although heard this praise from the doors of the Most High God, give thanks for the Lady, Virgin Maria. Amen. ኢሳይያስ ስብሐት ለኪ ማርያም ወልኩ በላዛሪያ ለኪ ማርያም ወልኩ ጻድቃን ተገዳም ለኪ ማርያም ወልኩ ለዝናብ ስብሐት በክብር በሰጊድ ታምረኪ ዮም ታምረ ወልኪ ተመሳሁ አለ نال دوي وما من لزام ودكام مكم يابسان نفسكم እግዚአብሔር በሰላም አቡነ ዘበሰማያት As we forgive those who trespass against us, and lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thine is the kingdom, the power, and the glory forever and ever. Amen.
O Holy Virgin Maria, in the peace of the angel Gabriel, peace be unto thee. Thou art virgin in spirit as well as in body. O thou mother of perfect God, peace be unto thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb. Rejoice, O thou who art full of grace, the Lord is with thee. Ask and pray for us, thy beloved Son, Jesus Christus, that he have mercy upon our souls and forgive us our sins. Amen. ኢየሱስ ክርስቶስ ተዋስብ ለዘይስገቡ ኢየሱስ ክርስቶስ ለዘይበሎ ኢየሱስ ክርስቶስ ወመድኃኒት ለዘይሰሙ ከመ ያርኩ ይፈኑ አርዳው ለሰማይነ ሱልጣው ነሲዮ ኢየሱስ ክርስቶስ አጽድቁ ኢየሱስ ክርስቶስ አሚነ ሥላሴ ማርያም ዘይቤለከም አይኩራት ዓለም Miracles of Jesus Christus, St. Mark chapter 9, verse 1 to 9. And he said unto them, Verily I say unto you, that there be some of them that stand here, which shall not taste of death, till they have seen the kingdom of God come with power. And after 6 days, Jesus taketh with him Peter and James and John, and leadeth them up into a high mountain apart by themselves. And he was transfigured before them, and his raiment became shining, exceeding white as snow, so as no fuller on earth can white them. And there appeared unto them Elias with Moses, and they were talking with Jesus. And Peter answered and said to Jesus, Master, it is good for us to be here, and let us make 3 tabernacles, one for thee, and one for Moses, and one for Elias. For he wished not what to say, for they were sore afraid. And there was a cloud that overshadowed them, and a voice came out of the cloud, saying, This is my beloved Son, hear him. And suddenly, when they had looked round about, they saw no man any more, save Jesus only with themselves. And as they came down from the mountain, he charged them that they should tell no man what things they had seen, till the Son of Man were risen from the dead. Amen. ኢየሱስ ክርስቶስ የሰማያት በሪፋከስ ወንቲያዬ ተቆሮትከ በበት በተሰጥኦትከ ከመ ገብለዳት ብሩ ስብሐት ለከ ኢየሱስ አበ ኩሉ ወንዶስ ስብሐት ለክርስቶስ ለይባደስ ማሰክቱ ለሩካን ልብ ስብሐት ለከ ኢየሱስ ዘይትሰዓር ንጉሥ ስብሐት ለከ ኢየሱስ ቃላም ቅዱስ ወለደዮ ማምን ወለጻማው ድካማ መከመረ አብሳና አብሳይክሙ እግዚአብሔር በሰላም አቡነ ዘበሰማያት Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those that trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us and rescue us from all evil. For thine is the kingdom, the power, and the glory, forever and ever. Amen. O Holy Virgin Maria, in the peace of the angel Gabriel, peace be unto thee. Thou art virgin in spirit as well as in body. O thou mother of perfect God, peace be unto thee. Blessed art thou amongst women, blessed is the fruit of thy womb. Rejoice, O thou who art full of grace, the Lord is with thee. Ask and pray for us, thy beloved Son, Jesus Christus, that he may have mercy upon our souls and forgive us our sins. Amen. Salati yase ikuya ibelu ya ile maize yimewut
ወይሳውአሁ ስሙ ስሙ ይባ ይባ ወይራይ ወይራይ ዘከንቶ ሰክንቶ ይነብብ ይነብብ ጸላእት የሰ ሰላት ወይሰ ኩያ ይቤሉ እኩየ ይበሉ ላይኔ ላይነ ላይዜ ላይዘይመ ይሰአስሙ ወይሰሜሳሁ ይባ ወይራይ ይባ ወይባ ዘከንቶ ይነብብ ዘእንቱ ይነብብ ጸላእት የሰ ይቤሉ ላይኔ ላይዜ ይመውት ወይሰአስሙ ይባ ወይራይ ዘከንቶ ይነብብ ጸላእት የሰ ይቤሉ ላይኔ ላይዜ ይመውት ወይሰአስሙ ይባ ወይራይ ላይዜ ይመውት ወይሰአስሙ ወይራይ ዘከንቶ ይነብብ ጸላእት የሰ ኩያ ይቤሉ ላይኔ ላይዜ ይመውት ወይሰአስሙ ይባ ወይራይ ዘከንቶ ለዋነ መንግሥተ ሰማያት ወእግዚእ አምላክነ መሐረነ ወተሳሃለነ ወሪያሰነ ድልዋነ ለሰሚዐ ወንጌል ቅዱስ Gospel of St. Luke, chapter 7, from verse 36 to verse 50. And one of the Pharisees desired him that he would eat with him. I went to the Pharisee's house and sat down to meat. And behold, a woman in the city, which was a sinner, which she knew that Jesus sat at meat in the Pharisee's house, brought alabaster box of ointment, and stood at his feet behind him, weeping, and began to wash his feet with tears, and wiped them with the hairs of her head, and
kissed his feet, and anointed them with the ointment. The Pharisee which had bidden him saw it, he spake within himself, saying, This man, if he were a prophet, would have known what manner of woman this is that touches him, for she is a sinner. Jesus answering said unto him, Simon, I have somewhat to say unto thee. I said, Master, say on. There was certain creditor which had 2 debtors. The one owed 500 pence, and the other 50. And we had nothing to pay, he frankly forgave them both. Tell me therefore, which of them will love him most? Simon answered and said, I suppose that he to whom he forgave most. He said unto him, Thou hast rightly judged. And to the woman, he said to Simon, Seest thou this woman? And to the lighthouse, thou gavest me no water for my feet, which has washed my feet with her tears, and wiped the hairs of her head. Thou gavest me no kiss, which once I came in, hath not ceased to kiss my feet. I with all thou didst not anoint, which once anointed my feet with ointment. Therefore I say unto thee, her sin for many are forgiven, for she loved much, but whom little is forgiven, the same Lord little. And said unto her, Thy sins are forgiven. And they immediately began to say in themselves, Who is this that forgiveth sins also? And says the woman, Thy faith has saved thee, go in peace. Amen. ድኅረ ወንጌል በስድስቱ ሰዓት መዓት ዘረቡ ክርስቶስ አምላክነ ሆረ ቢታንያ እምቅድመ መዋዕል ዘፋሲካ ወገብሩ ሎቱ ምሳ ቤተ ማርያም ወማርታ እህታ ወኮነት እህተ ማርያም ቀዊማን ትትለአኮሙ ወአሐዱ እምእለ ይረፍቁ ምስለ እግዚእ ኢየሱስ አልዓዛር አህዋሆን ወነሳት ማርያም እፍረተ ልጥረ ዘናርዱ ዘብዙ ሴቶ አቀባአቶ ኪያሁ ገሪሁ ለእግዚእ ኢየሱስ ወመዝመዘቶ በስዕርተ ርእሳ ወመላ ለይሁዳ አስቆሮታዊ መግቢኢ ቅንዓት ሰይጣናዊ ወይቤ በጉህልት ወበህሊና መሪር ዘምሉ እኪተ ወኩሎ አድልዎ ለምንት ዝ እፍረት ዘይተሰይጠ ወሰለስቱ ምዕት ዲናር ወይትሃዋ ለነዳያን ወይትወሃብ ለነዳያን ወይቤ ዘንተ በህሊና ሰናይ ወአፍቅሮ ነዳያን ባሕቱ ኮነ ስራቄ ወነሳ ወይነስ ዘይወድይዎ ይቤ መድህን ለምንት ታደክምዋ እስመ ይእቲ ቀብአተኒ ለዕለተ ቀበሬ ወነዳያን እሰ ዘልፈ ምስሌክሙ ኩሎ ጊዜ ለንቅረብ እንከ ሀበ እግዚአብሔር ወንምቲ ቅድሜሁ ወናርህስ እገሪሁ በአንብእነ ወንስአሎ ከመ ይጸግወነ ለነ ስርየተ ኃጣውኢነ ክርስቶስ መድኃኒነ መጻ ወአምበ በማቲሁ አድኀነነ። O thou that art fast under bounty, mercy, righteousness indeed, accept our daily prayer and our supplication, accept our penitence and our humility, our service for the holy heavenly ark, for the holy heavenly station, spotless altar, to give us our gospel, keep thy commandments and thy law and thy testimony, and bless us that we may bear fruit, remain in one and only, when creation serves that fall to his Christ our Lord, and forgive us among thy people, wisdom and mercy, and heathen in thy compassion, and forgive us traveled and who sojourned to trade, went back to the place in safety and peace, and forgive us. Lord, the dew of the air and fruit of the earth,
Bless them and keep them without loss, and forgive us. Lord, come in the rain to the waters and rivers, and bless them, and forgive us our Lord, plants and the seeds and fruits and the feast of the year. Bless them, make them abundant, and forgive us our Lord, the Savior, whom the church and the country of us, Father, the apostles, and forgive us our sins. Lord, the Savior of man, of beast, of me, thy sinful servant, and forgive us our sins. Lord, Patriarch Bonamokios and Abu Matthias, and Archbishop of Marcos, keep them from any year till the end of days in good health and in peace, and forgive us our sins. And the Lord, our fathers, our brothers and our sisters, who have fallen asleep, are going to the rest of the Orthodox faith, and forgive us our sins. Lord, representing to thee this offering and this incense, and those who have made the offering, and those who have brought them, when we recompense to heaven, comfort them in all their distress, and forgive us our sins. Lord, captive of thy people, bring them again in peace to their places, and forgive us our sins. Lord, afflicted and distressed, and forgive us our sins. Lord, protect the thy people, show them thy pity, and have mercy upon them, and establish them in the right faith, bind from their hearts all remnant of idolatry, confirm their hearts thy law, the commandment, and thy fear, thy righteousness, and O Lord, the land, so that they may know the path of the word wherein they have been instructed, and in the appointed time made them all meet for the new birth, forgiveness for their sin, pray for our servants, the poor who are under oppression, have pity upon them, and establish them in the right faith, and made them within a place of the Holy Spirit, through spiritual joy and love of man, the only begotten Son, O Lord, O God, O Savior, Jesus Christus, through whom to those with grand dominion, both well with
ላይሶን ታኦስ ናይነ ኪርያ ላይሶን ኢየሱስ ናይነ ኪርያ ላይሶን አማኑኤል ናይነ ሰላም ለኪ አድሮን ሰመለኮ ማርያም መንበረ ስብሐት ደብተራ ብርሃን ስፈሽ ንግሥተ ይሁዳ ፀሐይ በርሙዳ ሰላም ለኪ ድንግልናዊትም ሰላም ለኪ ዘምስለ ሰጊኔ ማኪ ሰላም ለኪ ማርያም ውድስት ባመ ኩሉ ፍጥረት ታቦት አንቲ ዘሙሴ ጽላት ዘሕግ ወዘስራት ሰላም ለኪ ትርሲተ ቤቱ ሰናይ ለነቢይ አርጌ ወለተ አንቲ ዘሰሎሞን አርጌ ማርያም ዘመነ ጽጌ ሰላም ለኪ ኦርያሬሰ ሰማይ ልብስኪ ዋሳእንኪ ብላ ጽጌ ደንጎላት ቀይ ዘምድረ ቆላ ማርያም ዘመነ ተድላ ሰላም ለኪ ተደንግሎ ሥጋ ወነስ ለባሕትትኪ ኮነ መኒ በጎል ወለድኪ ሕፃነ ይረሳ ወይ ማሰነ ሰላም ለኪ እሙ በልዩ በእንቲአየ ለፍሬ ከርስኪ ብንወዲ ላዕሌሁ ምሕረተ ይታጉንዲ እማእዘነ ከብእሲ አባዲ ቤዛ ነፍሱ ንጽሕፈኒ እማይዘነከ ምስጋናኒ
ስብሐት ለከ ዘተቀኖከ ኢየሱስ ጻድቅ ማእከለ ክልኤፍያት ዘይትከውን አንተ ገባሬ ኪት ከመ ትጻር ቀኖተ ሞት ስብሐት ለከ ዳዊከ ወተሰቀልከ በጽጾተ ቀለያንተ አምሳለ አንቀጽ ተወርከ ብሔረ ግብፅ ስብሐት ፀሐይ ብሩህ አሜሃ ጊዜ ቀትር ጸልመ ወርኒ ጽዱን ተመሰለ ደመ ትንቢት ከመ ቀደመ ስብሐት ለከ ዘራይቆ ክርስቶስ ቀትረታይተ ሐዘነ ማርያም እምከነ ሲረከ ለዘታፈቅር ሐዋርያት ቤሎ እምከነያ ከመ ትናዝዝ አብካያ ስብሐት ለከ እጽረነ ወትረ እግዚኦ ለነቢከ ዛቲ ማኅበር በመስቀልከ መግረሬ ጸር እምድኅልከ እምጋኔነ ቀትረ ወእምኩሎ ዘይመስግብ እግዚኦ ለደቂቀ ዛቲ ማኅበር በመስቀልከ መግረሬ ጸር እምድኅልከ እምጋኔነ ቀትረ ወእምኩሎ ዘይመስግብ እጽረነ ወትረ እግዚኦ ለደቂቀ ዛቲ ማኅበር በመስቀልከ መግረሬ ጸር እምድኅልከ እምጋኔነ ቀትረ ወእምኩሎ ዘይመስግብ ቅዱስ ሩያነ አካል ወገን ዛሰራይክሙ መለጸ ከርታይተ ጽግናይ ንግሥክሙ ሰገደ አብርሃም በርእሱ ቤተ ገብርክሙ እንዘ ይብልግሃሱ አጋዕዝተ ዘትሴለሱ ግናይ ለክሙ በቤተ ክርስቲያን ሥላሴ አነቀጽያንትሙ ሱራፌልኒ በቅዳሴሆሙ ያእምሩ እልፃዊክሙ ግናይ ለክሙ ነበረ ቤትክሙ ማይ ዘህብሩ በረድ ያኩቱክሙ እንተነጸርዎ ሮያን አንጋድ በስዕል ወበሰጊድ ግናይ ለክሙ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ ለዝክርክሙ ሕይወት ሶበከ ስመዚአክሙ በኩሉ ሰዓት ይስማዕ አፉየ ወይደንግጽ ወመንፈስ ቅዱስ ለዝክርክሙ ሕይወት ሶበከ ናፍር
አፉየ ወይደንግጽ ሞት ስብሐት ለእግዚአብሔር ኪያነ ዘፈጠረ ከመ ነአምልኮ ስብሐት ለመስቀለ ክርስቶስ ዕፀ መድኃኒት ኃይልነ ወፀወንነ ጸሎተ ሃይማኖት Those who begot the Son of the Father, who was with him before the creation of the world, that from God, through God, from true God, begotten and unbegotten, who exists with the Father, of whom all things were made, and without him was not anything that was made, who caused men for our salvation, came down from heaven, was made man, was incarnated from the Holy Spirit, from the Holy Virgin Mother, became man, was crucified for us, 60 days and born to his Father, suffered and died, and was buried, and rose from the dead on the third day, as is written in all the scriptures, ascended into heaven and glorious, at the right hand of his Father, and will come again, even to judge the living and the dead. There is no end of his reign, and we believe in the Holy Spirit, the God from the God, who proceeded from the Father. We worship the Lord, the Father, and the Father, and the Son, and the Holy Spirit. We believe in one holy universal Catholic Church, and we believe in one baptism for the remission of sins, and wait for the resurrection from the dead, and life to come, world without end. Amen. መድኃኒት የሚሆን መስቀሉ ዋዳነ ቤቶቻችን ጋራቶቻችንን ዲያብሎስ ኃይል እግራችን ለታች ላለው የሚያከብረን ሞት ምግብን ማረግልን ይህችን ሰሞን በሰላም በመከረ ባህር አንድነት ለአንድነት ስንዘል ክብርት የምትሆን የትንሣኤ ብርሃን እሱ ዘንድ ደስታ አሳየን። ይኸው እመቤታችን ልመና በጻድቃንና በሰማዕታት ጸሎት ይደረግልን። አብርሃም ያላይ ሰው ሆኖ በሰላም በተጋቡ በተረቡ ጊዜ በሰዓቱ ሰዓዶች ቤተክርስቲያን
ወለደብረ ወለጻማ ወድካማ በከመ ያብጽሐነ አብጽሕክሙ እግዚአብሔር በሰላም አቡነ ዘበሰማያት Holy Virgin Mother, peace to the angel Gabriel, peace to the Virgin Spirit, Mother Mary, O Lord, Mother of God, peace to the blessed and sweetness of the joy of the saints of God, peace to the asking for us by the Lord Jesus Christ, and response to us. ሃሌሉያ ሃሌሉያ ስብሐት ለአብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ ስብሐት ለአብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ ሃሌሉያ ሃሌሉያ ስምዖከ እግዚእነ ኩልክሙ አብያተ ክርስቲያናት አክብሩ ኖሪተ ነቢያት በወንጌለ መንግሥት እንዘ ይእብለ ክርስቶስ ወልደ ዳዊት ይንስክሙ ዘመጻእኩ ወሳሮሙ ኦሪት ነቢያት ወንጌለ መንግሥት ይብለ ክርስቶስ ወልደ ዳዊት ኢየሱስክሙ ዘመጻእኩ ወሳሮሙ ለነቢያት ከመ እንስቶሙ አላዳይሙ ዘእንበለ ፈጽሞሙ ይእዜ በወንጌለ ሰላሙ አማኑኤል ስሙ ማርያም እሙ ለከ ኃይል ክብር ወስብሐት ለከ ኃይል ክብር ወስብሐት ወዘዝክላ አማኑኤል አምላኬ ለከ ኃይል ክብር ወስብሐት ኃይለ ክብር ወስብሐት ኢየሱስ ክርስቶስ ለከ ኃይለ ክብር ወስብሐት ኢየሱስ ክርስቶስ ለከ ኃይለ ክብር ወስብሐት አቡነ ዘበሰማያት ይትቀደስ ስምከ
አማኑኤል አምላኬ ለከ ኃይልከ ኢየሱስ ክርስቶስ ለከ ኃይልከ ኢየሱስ ክርስቶስ ለከ The kingdom come, you stand, and forgive us our trespasses, as we forgive but deliver us for thine is the kingdom. አማኑኤል አምላኬ ለከ ኃይልከ ኢየሱስ ክርስቶስ ለከ ኃይልከ ኢየሱስ ክርስቶስ ለከ I will be done earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread. Forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. አማኑኤል አምላኬ ለከ ኃይልከ ኢየሱስ ክርስቶስ ኮንከኒ ረዳየ የእብነ ማኮቴት አቡነ ሰማያት አማኑኤል አምላኬ ለከ ኃይልከ ኢየሱስ ክርስቶስ ለከ ኃይልከ ኢየሱስ ክርስቶስ ለከ But deliver us from evil.
አማኑኤል አምላክ የለከ ኃይለ ክብር አማኑኤል አምላክ ኃይለ ክብር ኢየሱስ ክርስቶስ ለከ ኃይለ ክብር ኢየሱስ ክርስቶስ ኃይለ Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us today our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. Lead us not into temptation, but deliver us from the curse of our evil. መንግሥቱ ይደሉ ክብረ ስብሐት መንግሥቱ ይደሉ ኢየሱስ ይደሉ ክብረ ስብሐት ኢየሱስ ይደሉ ክብረ ስብሐት ክርስቶስ ይደሉ ክብረ ስብሐት ለክርስቶስ ይደሉ ክብረ ስብሐት ሕማሙ ይደሉ ክብረ ስብሐት ሕማሙ ይደሉ ክብረ ስብሐት አምላክ ይደሉ ክብረ ስብሐት ለስሉስ ይደሉ ሰማያዊ ይደሉ ክብረ ስብሐት መንግሥቱ ይደሉ ክብረ ስብሐት ኢየሱስ ይደሉ ክርስቶስ ይደሉ ክብረ ስብሐት ይደሉ ክብረ ስብሐት ይደሉ ይደሉ ስብሐት ኢየሱስ ክርስቶስ ኢየሱስ ክርስቶስ The readings for the 9th hour, Wednesday of Holy Pascha. Genesis chapter 4, 24, verse 1 to 9. And Abraham was old, advanced in days, and the Lord blessed Abraham in all things. And Abraham said to his servant, the elder of his house, who had ruled over all his possessions, "Put your hand under my thigh, and I will make you swear by the Lord, the God of heaven and the God of earth, that you take not a wife for my son Isaac from the daughters of the Canaanites, with whom I dwell in the midst of them,
But you shall go instead to my country where I was born, and to my tribe, and you shall take from there a wife for my son Isaac. And the servant said to him, Shall I carry back your son to the land from which you came from, if the woman should not be willing to return happily with me to this land? And Abraham said to him, See that you do not carry my son back there. The Lord, the God of heaven and the God of earth, who took me out of my father's house and out of the land from which I sprang, who spoke to me and who swore to me, saying, I will give this land to you and to your seed. He shall send his angel before you, and you shall take a wife to my son from there. And if the woman should not be willing to come with you into this land, you shall be clear from my oath. Only do not carry my son there again. And the servant put his hand under the thigh of his master, Abraham, and swore to him concerning this matter. Glory be to the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Amen. Reading from Numbers chapter 20, verse 1 to 13. And the children of Israel, even the whole congregation, came into the wilderness of Zin in the first month, and the people stayed in Kadesh, and Miriam died there and was buried there. And there was no water for the congregation. And they gathered themselves together against Moses and Aaron. And the people reviled Moses, saying, If only we died in the destruction of our brethren before the Lord. And why have you brought up the congregation of the Lord into this wilderness? To kill us and our cattle? And why is this? You have brought us up out of Egypt, that we should come into this evil place, a place wherein there is no sowing, neither figs nor vines, nor pomegranates, neither is there any water to drink. And Moses and Aaron went from before the assembly to the door of the tabernacle of witness, and they fell upon their faces, and the glory of the Lord appeared to them. And the Lord spoke to Moses, saying, Take your rod and call the assembly, you and Aaron your brother, and speak to the rock before them, and it shall give forth its waters. And you shall bring forth for them water out of the rock, and give drink to the congregation and their cattle. And Moses took his rod, which was before the Lord, as the Lord commanded. And Moses and Aaron assembled the congregation before the rock, and said to them, Hear me, you disobedient. Must we bring you water out of this rock? And Moses lifted up his hand and struck the rock with his rod twice, and much water came forth, and the congregation drank, and their cattle. And the Lord said to Moses and Aaron, Because ye have not believed me, to sanctify me before the children of Israel, therefore you shall not bring this congregation into the land which I have given them. This is the water of strife, because the children of Israel spoke instantly before the Lord, and he was sanctified in them. Glory be to the Holy Trinity. Amen. Reading from Proverbs chapter 1, verse 10 to 33. My son, let not ungodly men lead you astray, neither shall you consent to them. If they shall exhort you, saying, Come with us, partake in blood, let us unjustly hide the just man in the earth, and let us swallow him alive, as Hades would, and remove the memorial of him from the earth. Let us seize on his valuable property, and let us fill our houses with spoils. But cast in your lot with us, and let us all provide a common purse, and let us have one pouch. Go not in the way with them, but your foot turn aside from their paths. For nets are not spread for the birds without cause. For they are that concern in murder store up evils for themselves, and the overthrow of transgressors is evil. These are the ways of all that perform lawless deeds, for by ungodliness they destroy their own life. Wisdom sings aloud in passages, and in the broad places speaks boldly. And she makes proclamation on the top of their walls, and sits by the gates of princes. And the gates of the city boldly says, So long as the simple cleave to justice, they shall not be ashamed. But the foolish, being lovers of haughtiness, having become ungodly, have hated knowledge, and have become subject to reproofs. Behold, I will bring forth to you the utterance of my breath, and I will instruct you in my speech. Since I called, and you did not hear, and I spoke at length, and you gave no heed, but you disdained my counsels and disregarded my reproofs. Therefore I will also laugh at your destruction, and I will rejoice against you when ruin comes upon you.
Yea, when dismay suddenly comes upon you, and your overthrow shall arrive like a tempest, and when tribulation and distress shall come upon you, or when ruin shall come upon you, for it shall be that when you call upon me, and I will not listen to you. Wicked men shall seek me, but shall not find me, for they hated wisdom and did not choose the word of the Lord. Neither would they attend to my counsels, but derided my reproofs. Therefore shall they eat the fruits of their own way, and shall be filled with their own ungodliness. For because they wrong the simple, they shall be slain, and the inquisition shall ruin the ungodly. But he that listens to me shall dwell in confidence, and shall rest securely from all evil. Glory be to the Holy Trinity. Amen. Reading from Isaiah chapter 58, 1 to the end. Cry aloud, spare not, lift up thy voice like a trumpet, and shew my people their transgression, and the house of Jacob their sins. Yet they seek me daily, and delight to know my ways, as a nation that did righteousness, and forsook not the ordinance of their God. They ask of me the ordinances of justice. They take delight in approaching to God. Wherefore have we fasted, say they, and do it cease not? Wherefore have we afflicted our soul, and thou takest no knowledge? Behold, in the day of your fast ye find pleasure, and exact all labors. Behold, ye fast for strife and debate, and to smite with the fist of wickedness. Ye shall not fast as ye do this day, to make your voice to be heard on high. Is it such a fast that I have chosen, a day for a man to afflict his soul? Is it to bow down his head as a bulrush, and to spread sackcloth and ashes under him? Wilt thou call this a fast, an acceptable day to the Lord? Is not this the fast that I have chosen, to loose the bands of wickedness, to undo the heavy burdens, and to let the oppressed go free, and that he break every yoke? Is it not to deal thy bread to the hungry, and that thou bring the poor that are cast out of thy house? When thou seest the naked, that thou cover him, and that thou hide not thyself from thine own flesh? Then shall thy light break forth as the morning, and thy health shall spring forth speedily, and thy righteousness shall go before thee. The glory of the Lord shall be thy reward. Then shalt thou call, and the Lord shall answer. Thou shalt cry, and he shall say, Here I am. If thou take away from the midst of thee the yoke, the putting forth of the finger, and speaking vanity, and if thou draw out thy soul to the hungry, and satisfy the afflicted soul, then shall thy light be rise in obscurity, and thy darkness be as the noonday. And the Lord shall guide thee continually, and satisfy thy soul in drought, and make fat thy bones, and thou shalt be like a watered garden, and like a spring of water, whose waters fail not. And they that shall be of thee shall build the old waste places. Thou shalt raise up the foundations of many generations, and thou shalt be called the repairer of the breach, the restorer of paths to dwell in. If thou turn away thy foot from the Sabbath, from doing thy pleasures on my holy day, and call the Sabbath a delight, the holy of the Lord honorable, and shalt honor him, not doing thine own ways, nor finding thine own pleasure, nor speaking thine own words, then shalt thou delight thyself in the Lord, and I will cause thee to ride upon the high places of the earth, and feed thee with the heritage of Jacob thy father. For the mouth of the Lord hath spoken. Our next reading is taken from Isaiah chapter 59, verses 1 to 8. Behold, the Lord's hand is not shortened, that it cannot save, neither is his ear heavy, that it cannot hear.
but your iniquities have separated between you and your God, and your sins have hid his face from you, that he will not hear. For your hands are defiled with blood, and your fingers with iniquity. Your lips have spoken lies, your tongue have muttered perversiveness. None calleth for justice, nor any pleaded for truth. They trust in vanity and speak lies. They conceive mischief and bring forth iniquity. They hatch covetous eggs and weave the spider's web. He that eateth of their eggs dieth, and that which is crushed breaketh out into a viper. Their webs shall not become garments, neither shall they cover themselves with their works. Their works are works of iniquity, and the act of violence is in their hands. Their feet run to evil, and they make haste to shed innocent blood. Their thoughts are thoughts of iniquity, wasting and destruction are in their paths. The way of peace they know not, and there is no judgment in their goings. They have made them crooked paths. Whosoever goeth therein shall not know peace. Amen. What did you read? What is that? Solomon was that's the read, yeah? Okay. Verse 34. Yes. የሰሎሞን ምሳሌ ምስጢር ትርጉም ወልደ ያክትህ ከሚለው ጀምሮም ሁሉ እስከሚለው ድረስ ይተረጉማል። ትርጓሜ ልጅም እግዚአብሔር የዘነጉ ሰዎች ስጡ ያለውን ቃል እንዲህ ብሎ ይተረጉመዋል። ይኸውም ክርስቶስን ስለ መግደል ስለተስማሙ ሰዎች ሰይጣን ልቦናቸውን አደንድኖ በላያቸው ቅናት አሳድሮባቸው በደሉን በጎ ሥራ እንዲሰሩ መስሏቸው እስከሰሩት ድረስ ይህንንም እንዲፈጽሙት አድርጓቸዋልና እርሳቸውምና ደም በማፍሰስ ከእኛ ጋር ተባብረው እውነተኛ ሰውንም በግፍ ገድለን እንቅበረው ብለው በሚወዱ አትውደድ ያለውን ሲተረጎም ይኸውም ለአስተዋይ እውነት ነገር ቢገለጽለት ሹመት ለመፈለግ ብሎ አይታመኑም። ነፍሱን በሚጎዳ በገንዘብ ፍቃድ ለሚሆን አይታዘዝም። ይህንን በማድረግ ይገባል እንጂ ሰነፎችን በስንፍናቸው ሥራ አይተባበራቸውም። ነገር ግን በእውነት ላይ ከጸና ከእኛም ቀድሞ ቀኝ ግራም ወደም ከእርሷም ፈቀቅ እንዳለ ማንም እንዲሆንም ይሆናል። በነገደ ባሕር ነገር ግን የነገረ ጲላጦስን እንኳን በአንዲት ሰዓት እውነቱን ባወቀ ጊዜ አልተጠራጠረም። ነገር ግን ውሃ ወስዶ እጁን ታጥቦ እኔ ከዚህ ጻድቅ ሰው ደም ንጹሕ ነኝ፣ እናንተ ደግሞ በደሙ ምክንያት የሚመጣውን ፍዳ ትቀበላላችሁ አለ እንጂ። እንዲህም ከሆነ እውነትን ለሚመለከት ክርስቶስ በሌላው ኃጢአት እንዳይተባበር ይሆን ዘንድ እንዴት እንደሚገባውንም ያስረዳል። ስሙንም አጠራሩንም ከምድር እስከ አጽናፍ ድረስ ይተረጉመዋል። አይሁዳውን ስለ እሱ መገደል ብቻ እንዲሞት ብቻ ሳይሆን ስም አጠራሩ ከዚህ ዓለም ፈጽሞ እንዲጠፋ ነበርና ክርስቶስ ጠልተው ሰቅለው ሲገሉት አጠራሩ ከፀሐይ እስከ መውጫ መግቢያ ድረስ ከሚሳፋፋና በስሙም እንደሚዘብቱበት በውቆ ይህንን ባደረጉ ነበረ። እርሱ የሞት ፍርድን ከተፈረደበትም ከእንግዲህ ከዓለም ስም አጠራሩ ይጠፋል ብለው ጠረጠሩ እንጂ ብዙ ገንዘቡን ሰብስበውም በብዛም በቤታቸው እንብላ ያለውን እንዲህ ይተረጎማል። አይሁድ በተማከሩ ጊዜ ዓለሙን ሁሉ በኋላው ተክለው ሹመታቸው ከእርሳቸው እንደሚሄድ ተረድቷልና የጎደለውን እንደሆነ ገንዘቡን እናከማቸዋለን። ይኸውም በጣም ከሕዝቡ የሚበዛው ትምህርት ናት። ፈቃዳችንን ከፈጸምንበት የእርሱ ሹመት እኛ ፊደል ፈንታ ትሆናለች ብለው እንዲሁም እንግዲህም ነገር ሳይንገዳግዱ ትምህርታቸውም ጠፍቷልና ሹመታቸውም ተነጥቋልና
እርሱ መንገድ እንዳትሄድ እውቀትን ያለ በዛ ወራት የጌታን ስቅለትና ሞቱን ምዕመናን ባዩ ጊዜ ክርስቶስ እንዳጠራሩ ልቦናቸው በእምነታቸው በመናወጽ ተጠራጥረው ከጉዳዮች አይሁድ እንዲተባበሩ ዘንድ መጠበቅን አትመለከተ። የኃጥእ ስራው ክፉ ናት አለ። ይህንንም በአስቆሮታዊ ይሁዳ ይተረጎማል። ጌታም እርሱ የሚሰራውን ተአምራት ያይ ነበርና ትምህርቱንም ይሰማ ነበርና በባህሪው የራቀ የተቀመጠ መሆኑን አልነበረውምና እርሱ የአይሁድ ሌባ እንደሆነ ስለ እርሱ ወንጌል ይመሰክራል። ስለዚህም ክፋትን የተሞላ ኃጢአተኛ በሆነ ወደ ሁለት የተከፈለ ተባለ። እርሱም ከጌታ ሲኖር ልቦናው ከጌታ ተለይቶ ተንኮል መልሷል። ይህ ስራ ኃጢአትን ለሚሰሩ ሁሉ ነው። ስለዚህ ኃጢአት ብቻውን ለሰውነታቸው ይጠፋሉ። እንደኛ ከቄሳር በቀር በንጉሥ የለንም፣ ይህንንስ አናውቅም ባሉ ጊዜ ክደታቸው ነፍሳቸውን አጠፉ። ጌታቸውን ክደው ጣዖት አምላኪዎችን ተከተሉ። ስለዚህም ብቻቸውን ተለይተው እንደጠፉ ይተረጎማል። እስከሚሞቱባትም ቀንም ድረስ በዚህ ክፉ ሕዝብ ላይ ዘወትር ብቻቸውን ይቀራሉ። እነርሱ ይጠፋሉና ስህተታቸውን አውቀው ንስሐ የገቡትን በአባቶች ሐዋርያት እጅ ያመኑትን ነገር ኃጢአታቸውን እግዚአብሔር ተወላቸው፣ ያለፈውንም ኃጢአታቸውን አላሰብባቸውም። ጥበብ በጎዳና ትመሰገን ነበርና ይህንን ለአካላዊ ቃል ይተረጉሟታል። በጎዳናም ትመሰገናለች ያለው ክርስቶስም ለምዕመናን የጻድቅ መንገድን እንደጠረገ ከብዛቱም የተነሳ ምንም ያስቀረፈ የለም ገለጠላቸው እንጂ በውስጡም እንዲሄዱ አዘዛቸው። በአደባባይ ቃሏን ትሰጥ ነበር አለ። ይህም እንደዚህም ይተረጎማል። በዚህ ዓለም ስውርም ቢሆን ወይም ግልጥም ቢሆን በአደባባይ በውስጧም በሐዋርያትም ትምህርት ደርሷልና ነቢይ በዓለም ሁሉ ነበራቸው። በጣም ብሎም እንደተናገረው ሳይኖራቸው የቀረ ቦታ የለምና እርሷም በኃይሉ በቃሏን ዘር ትሰጣለች አለ። አስደናቂ በሆኑ ታምራትም ሐዋርያት በድል ባደረገቻቸው ዋቂዎች በህዳውያንና በነገስታት በዚህም ዘንድ ያሉ ስለሆኑ ይተረጎማል። በቀንና በሌሊት ፈጽመው ሲያመሰግኑ የክርስቶስ ስም ከአፋቸው አይለይምና እግዚአብሔርን ሕግም የዘነጉ ሐዘኑን ሙቀቱን ሁሉ የጠሉ ሊያስተምራቸው ሁሉ ጥበባትን አይጠራው ሁሉ አለ። ይህንንም በክህደትና ስለጸኑትና ስላላመኑት ሁሉ ይተረጎማል። እውቀትን ሁሉ ጠሉ ተጸየፏቸውም። ይህም ስነ ጽሑፎች ድንቁርና እስከሆኑ ድረስ የታወቁት የእውቀት ነው። ተስፋ ስለሚያደረጉት ስለ ክርስቶስ ተስፋ የሚያደርጉት እርሱ እንደሆነ አልመረጡም። ለማስተምራቸውን በጥበባት እያጣሩ ሆኑ። እነሱም እውቀትን ትተው ፈቃዳቸውን ሲፈጽሙ ወደ ከንቱ ሐሰት እንደሮጡ ይተረጎማል። እነሆ እኔም ረቂቅ ቃሌን እነግራቸዋለሁ፣ ነገሬንም አስተምራቸዋለሁ አለ ጌታ። ምክንያቱም አልተውላቸውም። ይኸውም በቃሉ በወንጌል ውስጥ ወጥቼ ባልነግራቸው በፍርድ በዳኙ ነበረ፣ በደልም ባልሆነ ባገኙ ነበረ። ነገር ግን ስለ በደላቸው የላቸውም ያለውን ይተረጎማል። ዳግመኛም ሌላ ያልሰራውን ስራ ያሰራውላቸው ቢሆን በደል ባልሆነባቸው ብሎ ያስበው ነበረ። ማስተማራችሁ አልሰማቸውምና እናም እርሱ ወደ እርሱ ሃይማኖት እንደጠራቸው እርሱም ወደ እርሱ ሰምተው እንዳልተጠነቀቁ በፊታቸው አስደናቂ ተአምራትን ቢያደርግ እንደማያምኑበትም ተናግረዋል። እኔ የምታምነው ከሆናችሁም ከሁላችሁም ከኔም ከአምላክም እንደሆንኩ ታውቁ ዘንድ በስራዬ እመኑ አላቸው። ስለ ልቦናቸውን ክፋት ይህን ስራዬን አላመኑም ብለው ይተረጉማል እንጂ በዘረጋ ቃላችሁ ትእዛዜንም የናቃችሁት አድርጋችሁ ሳለ የእግዚአብሔር ወልድ እጆቹን በእንጨት መስቀል ላይ በዘረጋ ጊዜ ከፀሐይና ከጨረቃ ከጨለማም ከሙታን ከመነሳት ከምኩራቡ መጋረጃ መቀደድም ከዓለታትም መሰንጠቅም የተነሳ ተአምራትን አይተው ወደ እምነት አልተመለሱም። ነገር ግን ይህ ሁሉ ከማግኘታቸውና ከማያያታቸው ጋር ቢሳደቡ ከሆኑ እንጂ የሃይማኖትን አልተመለሱም ያለውን ይተረጉመዋል። ስለዚህ እኔ በጥፋታችሁ ጸብ፣ ክርክር፣ ጥፋት፣ ደግነት በገባችሁ ጊዜ ደግሞ ፈጽሞ ደስ ይለኛል አሉ። ጠላቶቻቸው እነርሱ ሰልጥነው በመዘባቸው እስከሚደርስ ድረስ እግዚአብሔር በረድኤት እንደማይላቸው ደግሞም አዘውትረው ወንጀል የሚሰሩትንም በመከራቸው ጊዜ ልመናቸውን እንደማይሰማቸው በእርሱ ላይ ጠላቶቻቸው እንደሚያሰለጥን ባራቸው በፍርሃትም እንደሚያሸብራቸው መከራቸውን ጊዜ ይጠሩታል። ጥሪያቸውን በእምነት እስካልሆነ ድረስ አይመልስላቸውም ያለውንም ይተረጉመዋል። ክፉ ያደርጉልኛል አያገኙኝም አለው። ይህንንም እንደተናገረው በክፉ ስራ ውስጥ ያሉትን ምዕመናን እግዚአብሔር አሰማቸውምና ጥበብን ጠልተዋታልና እግዚአብሔርን ቃል ሊሰሙ አልወደዱም አለው። በጌታ በሆነውም በሃይማኖት በእርሱ እንደጠሉና በቃሉም እንደተጣሉ ይተረጉማል። ስለዚህም ይህ የክብር ወንጌሉ በከንቱ ጥሎብኛል ብለዋል። የእኔንም ትምህርት ይመለከቱ ዘንድ አልወደዱምና ሕጌንም ይሽራሉ። እኔ
እኔ እንደሆንኩ ካላመናችሁ በኃጢአታችሁ እንዳላችሁ ትሞታላችሁ ብሎ እግዚአብሔር መክሯቸው ነበርና። ነገር ግን የእርሱን ምክሩ እንዳልተቀበሉት ነገሩንም እንደናቁት ሁሉ ይተረጎማል። ይህም እኔንም የሚሰማኝ ሰው ግን እኔን በአለኝታ ይኖራል፣ ያ ድንጋጼውም ከመከራውም ሁሉ ያርፋል። ጌታችን ኢየሱስ ክርስቶስ የሚያምን ቃሉንም ሰምቶ የሚያደርገውን ሁሉ ተስፋ በማድረግ እንደሚኖር ይተረጎማል። ጌታችን በእኔ የሚያምን የዘላለም ሕይወት አለው፣ እኔም በኃይለኝነቱ ቀኝ ተቀምጬ እርሱ ጋር እኖራለሁ ብሎ በወንጌልም እንደተናገረውም ይጻፋል። ያ ድንጋጼም ከመከራ ሁሉ ያርፋል፣ እርሱ ዘንድ ፍርሃትን ይርቃልና። ይህችም የክፉዎች ትንሣኤ ናት። ይህችም የምታስደነግጥ የሥቃይ ትንሣኤ ናት። ነገር ግን ክርስቶስ የሚያገኘውን ሕይወት ተስፋ በማድረግ ደስ እያለው ለዘላለሙ በተስፋ ይኖራል እንጂ። እርሱ ጌታ ለዘላለሙ ክቡር ይሁን፣ ምስጋና አሜን። ሃይማኖተ አበው የእስክንድርያው ሊቀ ጳጳሳት አባታችን ዘቆሞስ እርሱ ልክ በተናገረው መልሶ አንጾኪያው ሊቀ ጳጳሳት ወደ አባ ባስልዮስ በላከው መልእክት ይህ ከሰለስቱ አካላት አንዱ ንጹሕ ወልድ የሕያው የአብ ቃል የአብን አካል የመሰለ አካል እንዳለው እናምናለን እናታመናለን። የሰውን ባህሪ ይቅር ሊለው ቀድሞም ወደ ክብሩ ሊመልሰው በወደደ ጊዜ በአብ ወልድ በመንፈስ ቅዱስ ጊዜ ሁሉ ድንግልን ከምትሆን አምላክን ከወለደች ከቅድስት ድንግል ማርያም ፍጹም ሥጋን ነሳ። ሥጋን ነስቶ ሰው ሆነ። በሐሰት መስሎ መታየት አይደለም፣ በአካል በባህሪ እኛን በሚመስል እንደኛ የሚታመን የሚናገር የሚታወቅ ነፍስ ያላቸውን ሥጋ ተዋህዶ አካላዊ ሰው ሆነ እንጂ። እርሱ እግዚአብሔር ቃል ሲሆን መለየት ሳይኖርባት ባህሪውን ሳይለቅ መለወጥ እፍረትም በሌለባት ሳይኖርባት ሁሉም ስለኛ ሆነ። ቁጥሩም በማይመረምረው ምስጢር ሰው ሆኖ ተወለደ። ጡትም ተባ፣ በጨርቅም ተጠቀለለ፣ በበረትም ተጣለ። ዘመናት የማይቆጥሩት እሱ ተቀዳሚ ተከታይ የሌለው የእግዚአብሔር ቃል ሲሆን ሰው የሚያድንበትን ገንዘብ አደረገ። የማይመረመር ግብር በአምላካዊ ምስጢር ከድንግል ተወለደ። ከዛም በኋላ በሥጋ እኛን ይመስላል፣ በመለኮት በባህሪው አብን ይመስላል። ሥጋን ከባህሪ ከመለኮት ጋር አላነሳም፣ ከመለኮትም ሥጋን የባህሪ አልተረተረም፣ ከእኛ የባህሪ ነው እንጂ። ስለዚህ ታምራትን በማድረግ መከራን መቀበል ገንዘቡም ሆነ። የአምላክነትም የሰውን አነጋገር ወልድ እግዚአብሔር የወልደ ጓለም ሕያው መባል ለራሱ በእርሱም እንዳለ ብቻ ነው እናምናለን። በጌታችን በመድኃኒታችን በክርስቶስ ከሁለት አንከፍለውም። ከሰው የሆነ ከእግዚአብሔር ቃልስ በተዋህዶ በአንድ አምላክ ነው። ለአምላክነት የሚገባውን ይሰራል። ስለኛም ሰው የሚድንበትን ሞቱን ይሰራል። ሰው ስለሆነም ስለ ስሙ ስራ ሁሉ ይሰራል። የተናገረውንም ይፈጽማል። ከኃጢአት በተለየች ሥጋ በባሕርይ የሚድን መከራን ይቀበላል። እስከዚያ ከተዋህዶ በኋላ ወደ ሁለት ፍቃድ፣ ወደ ሁለት ባሕርያት፣ ወደ ሁለት አካላት፣ ወደ ሁለት መልክ፣ ወደ ሁለት ገጽ፣ ወደ ሁለት ሐሳብ፣ ወደ ሁለት ስልጣን፣ ወደ ሁለት ሥራ አንለይም። ንጥሮስንን በክህደት እንደሚጥለው በሚከተለው በክህደትን በተመላ በካህዲው ልዩ ደብዳቤ እንደተገለጠው አምላክን ሥራ እንዳደረገው በተዋህዶ ነገር በሰራቸው በሁለት አካላት በባሕርይ የሚሉ ሰዎችም ሁለት ሁለት እንደሆኑ ከባሕርያት እያንዳንዳቸው ባለው አብሮት ባለ እየተረዳ ገንዘቡን ሥራ እንዲሠራ ያስተምራሉ፣ ይናገራሉ። ቃልም ለቃል ባሕርዩን ይሠራል፣ ሥጋም ለሥጋ የባሕርዩን ይሠራል። ከእነርሱ ከአንዱ ታምራትም ያከብራል፣ ሁለተኛውም መከራን ያንሳል ይላሉና እነርሱ እስከ ክህደታቸው ሩቅ ብሱር ብለው ይህንን የመሰለውን በመናገራቸው ስሙን ገልጠን የምናሰምበት ክርስቶስን ይከፍሉታል። እኛ ግን በእርሱና ትምህርታቸውን ወደሚቀበሉ ግሩም ፍዳ ወደሚያመጣባቸው እንፍረድባቸው ዘንድ አውግዘንም እናያቸው ዘንድ ይህ ክፉ ትምህርት ምታት አምሳል ብለው የሚናገሩትን ቀላል እግዚአብሔርን የሚቃወሙትን ወራዶችን አለቆች ሁሉ አውግዘን እንለያቸዋለን። ተቀላቀለ ከሚከፍሉ የማይከፈለውን የእግዚአብሔር የክርስቶስን የሚከፍሉ ክህደት እኛ እናርቃለን። ንጹሐን አባቶቻችን ወደ እርሷ በበሩም ጊዜ በቀናቸው በሃይማኖት እንሄዳለን እንኖራለን። ወደ እርሷም የማያለፍ ሕይወት ታሳድረናለች። እውቀት የሌለባቸው ጌታ የሾማቸው የሐዋርያትን ነቀፋ እንዲህ አልተማሩም። እኛ የተናገረውን ምስጢር ሃይማኖትን አላወቁም። የዚህ መምህር በረከት ከእኛ ጋር ይሁን ለዘላለሙ አሜን። ረቡዕ ከቀኑ 9 ሰዓት የሚነበብ በበረከቱ ለዘላለሙ ከእኛ ጋር ይኑርና ዮሐንስ አፈወርቅ እንደተናገረው ምክርና እዝናት ይህ ነው። ቀናተኛና
ግን የሚጮህ አውሬና ከክፉዎች አጋንንት ጋር ይከፋል። በስንፍናችን ከሚመጣባችን ቀናት ይልቅ ዘንድ ይበዛል። ተተንኮል ከሽንገላ ጋር እያንዳንዳችንን ቀናተኛ እንደሚገድል እባብ እንዳልተበጀለት ባሪያውን ሲመለከተው እንደሚያገሳ አንበሳ በላዩ ላይ ሲጮህ ምድጃ እሳት እንደሚቃጠል ሲውለበለብ አጋንንት እንደሚወጣው ሁሉ ይወዳልና በሰው ላይ ጥፋትና መከራን ደስ የሚያሰኝ ጸጥታና ሰላምን ያዘንባል፣ የሌላውንም መከራ ያካብዳል። ንጹሕንም በስውር እንደማያፈሱ በቀናቶች በማኅበር የሆነውን ሰምታችኋል። ከአራዊት ከአዕዋፍ ከሚንቀሳቀስ እንስሳ በተፈጥሮ የሆኑ መከራቸውን ያደርጋሉ፣ በችግራቸውም ይተባበራቸዋል፣ የሚጥላቸውም በመከራቸው ይሰውራቸዋል፣ አስክሮም ይገባል። ቀናተኛ ግን ስለዚህ ከጌታ ክፉ ያደርጋል፣ በቅርቡም በሩቁም በእንግዲሁም በጓደኝነትም በወዳጅነትም ባለ በወንድሙም ላይ ጉዳት ያየዋል። ግዴታም እንደሌላቸው ነጣቂዎች አራዊትና የሚያጎርፉን ተንቀሳቃሾች ተፈጥሯቸው የደነደነ አእምሮ የሌላቸው ሲሆኑ በባልንጀሮቻቸው ለማገልገል ይጠቀማሉ። አእምሮውን አጥቶ ከሰው ብልጫ እንዳገኘው ሆኖ ተድላ ደስታ ሲቀማጠል ድንገት መከራ ባገኘው እንደሚሰቃይ ሰው ሁሉ እንዲሁ በሐዘን መከራን ተሰቃይቶ የማይጠፋት ታደርገዋለች። ይህን የሚሰራ ቅናት ካላየን ገዳይ፣ ተንኮለኛ፣ በሸንጋይ የተረገመ ከእግዚአብሔር የራቀ ለአጋንንት የቀረበ እንዳደረገችው ሩቅ ኖሮ የቀናበትን አቤልንም በሰማይ መልአክ ሱራፊን እንደመሰለችው እንዲሁም በሳኦልና በዳዊት መካከል በሙሴና በቆሬ ልጆች መካከል በኤሳውና በያዕቆብ ልጆች መካከል በጽድቁ በዮሴፍ ተንትነው ሲገሉት ባሰቡ ጊዜ በባዕድ አገር በስውር እንደሸጡት ሹመቱን እንዲበልጥ በባዕዳን አገር ስልጣኑ እንዴት ከፍ ከፍ እንዳለ ወንድሞቹንም አንገታቸውን ዝቅ አስደርጎ እንዴትም እንደሰገደ ወደ እርሱም እንዴት እንደቀረባቸው በፈሩም በደነገጡ ጊዜ መጥቶም እንዳረጋጋቸው ሕልሙን እንደገለጠላቸው በልብስና በምግብ እንደተንከባከባቸው በረሃብ ዘመኖች ሁሉ እንዳጠገባቸው በለመለመችና በአማረች ምድር እንዳሰፈራቸው እንዲሁም እንደ አይሁድ በክርስቶስ ቀንተው ሊገሉት በወደዱ ጊዜ በተንኮል ስቅላት አሳልፈው ሰጡት። በመስቀል ለመሰቀል ደርሶ የመለኮቱን ስልጣን በገለጠ ጊዜ እሱ በንስሐ የተመለከቱትን ይቅር አላቸው። ከክፋታቸው የተመለሱትን የከበሩ ወራሾችና ዘመኖችን ሃይማኖትን የሚጠሩ የመንግስቱን ሀብት ተካፋዮች አደረጋቸው። ከክህደት የጸኑትን በክፋት ሐዘን የተያዙትን እኩሉን ለሰይፉን፣ እኩሉን ለመሰንጠቅ፣ እኩሉን ለመበዝበዝ፣ እኩሉን ለማማረክ፣ እኩሉን ለረሃብ፣ እኩል ለማድረግ አደረጋቸው። ከሞትም የተቀሩትንም የክፉ የሞት ሞት አደረጋቸው። ይኸውም የመንግስት ክብርነትን፣ ክህነትን፣ የስርየቱን መስዋዕት፣ የምስጋናውን መስዋዕት ቁርባን ባቀረበም ጊዜ ወደ እርሱ ሳላፍ ጊዜ ነው። በዓለም ውስጥም ግዘተኞች አደረጋቸው። ወይንም ከተለቀመ በኋላ ወደ ቀድሞ በተጨነቀው ልብ ሰውነታቸው ከረድኤት ካፈጸመው ያለቀሱ ዘንድ የማያዝኑ የሚተክዙም አደረጋቸው። እንዲሁም በምዕመናንና በአሕዛብ መካከል በእግዚአብሔር ቤተክርስቲያን ቅርዓት በያዘች ጊዜ በአሁኑ አብዝቼ አዝናለሁ። ከሕዝቡና ከምዕመኑ ይልቅ ከሊቃውንቱና ከጽናቱ ትታያለች። ከቀረቀሩትም ከሃይማኖት በማስተማርና በክህነት ከሚያገለግሉትም ከአካሉም እርሱ በተሾሙና ልቦና ባላቸው እጅግም ጸናች። ይህምም ብቻ አይደለም፣ ጥሪትን በማብዛትም በብዙ ማዕበል በዝቶ በመስበስም መነገድም መሾምን በማሰብ ያለ እምነትም በሚሆን ወደ መቃናት ፈጽሞ የሚደርስ ስራ ነው እንጂ። ይህችም ለጥፋት፣ ለተንኮል፣ ለሽንገላ፣ በጎ ስራ ለማሰናከል ምክንያት የምትሆን ናት። ስለዚህም በእርሻ ያላቸውም ባለጸጎችና መልእክት የምትቀና ቀናተኛ በዘለፋና በተግሣጽ በግልጥ መልሳለሁ። ሰነፍ ወይ ይልቅንስ በቁስል ተጠምዶ በወደቀ ሰው በመግልና በደም ተከቦ የሚጨነቅ የብዙ ቁስል መሰብሰቢያ በሚሞት ቀና ዘንድ ይገባል እላለሁ። ባለጸጋ በዚህ እንዴት ይመሰላል? ወደ እርሱ አመለካከት ብትመጣምስ እንደሚገባስ በልቡ እንደምትኖርስ በገንዘብ ፍቅር ያበደ ምንኛ ስጋዊ ፍላጎትን በመሻት ፍቅር የታሰረ ምኞት ፈላጻዎች የቆሰለ ለትሩፋት ስራ ተቃራኒ ለአጋንንት ተጋሪዎች በጥፋት በሆኑ በጥልቅ ባህር ውስጥ የሰጠመ ሆነ እንደሚታየው ማስረዳት እናገራለሁ። ነፍሳችን ከሚያጠፉ ከመሳል ልማዶችና እንርቅ ዘንድ ለእኛም የሚገባን ከዚህ ሁሉ በእግዚአብሔርም ዘንድ በባለሟልነት እንቀርብ ዘንድ ለእርሱም ክብር ይሁን ለዘላለሙ አሜን። ገብርኤል መልአክ
ማርያም ሰላም ለኪ ድንግል እግዚአብሔር ጸባኦ ሰላም ለኪ ቡርክት የማደስተ ኑሩ ግብሬ ከርስኪ ተስብስይት አመናይተ እግዚአብሔር ምስሌኪ ምስሌኪ ታምር ያለች ቅድስት ድንግል ማርያም ወላዲተ አምላክ ጸሎቷ በረከታ ያሉ ስለ ሀገሪቱን የኢትዮጵያ ስለ ምድረ አሜሪካ ሁሉም ህዝበ ክርስቲያን ለዓለም ዓለም አሜን ተብለ ከመፈቀዱ አው ከመትጋብ ውስተ መንብሊተ ወረት ምስሌሆሙ አሐቲ ብእሲት አባይ ወክብርቶ ባለች ጥቀ እስመ አፍቀረቶሙ ክቡራን ዘመድኅቲ ወፈራይተ እግዚአብሔር ወፍቀሪተ ሰብሔራን ወኮነተ ሴስዮም ዛቲ ወስራዶም በሩታም ብዛ አፍቅሮታ ወአፍቀረቶ ውኪሃ ግብዋ ምስሌሆሙ ውስተ ጸሎተ ናብሊስ ወንዘ ትቀውሙ ይእቲ ብእሲት ኅሪተ በቅርቦሙ ለአዋዙ ይሰግዱ ለእግዝእትነ ቅድስት ድንግል ማርያም ወላዲተ አምላክ ወወፀወ በተፍጻሜተ ጸሎቶሙ ነጸረታ ለእግዝእትነ ቅድስት ድንግል ወክልኤ ማርያም ወላዲተ አምላክ እንዘ ትወርድ ላዕለ ምጽዋዕ ወቆመት ቅድሚሆሙ አስተብጽአቶሙ ለኵሎሙ ወይእቲ ብእሲት ወሰናይት ኢንገብረ ወይለመኑ ዘርየት እስከ ዕለተ ሞታ ወሶበ ቀርበት ለመዊት ነገረቶሙ ለወልዳ ወለአዝማዲያ ከመ ያምጽእዎሙ ለአኀው ወይትላክዎሙ ያፍቅርዋ ለእግዝእትነ ቅድስት ድንግል ወክልኤ ማርያም ወላዲተ አምላክ ወያክብርዋ ኩሎሙ ይትላክዋ በተጠናቅቆ ጸሎታው በረከታ ያሉ ብዝና ለዓለም አሜን። ወላዲተ አምላክ ማርያም ለሰብሳበ ሩካቤ አትዲሙ በረከታ ወኪማዛ ከለለነዳይ እሲ ወለዘረከቦ እግዚአብሔር ውስተ ገጻይዛ ስለኪ ማርያም መላእክት ማርያም ዛሬም ጻድቃን ነገዳን በቆደቱ ለዝናም ስብሐት ወክብር ለታምረኪ ወሳ ኩሉ ዓለም እግዚአብሔር በሰላም አቡነ ዘበሰማያት Holy Virgin Mother, under the vicinity to the peace to me, God, Virgin Spirit, that was a body, O thou, Lord, Virgin God, peace to me, bless God, our house, and mercy to thou, you to the Lord, us with thou, Lord, for grace, Lord, is with thee, ask and pray for us, ክርስቶስ ክርስቶስ ተወማስም ለዘይጼዎ ኢየሱስ ክርስቶስ ህብስተ ሕይወት ለዘይበሉ ኢየሱስ ክርስቶስ ጽዋ መድኃኒት ለዘይጸሞ ከመ ይባርኩነ ኢየሱስ ክርስቶስ ዘአጽልልቲሁ ምስሌሁ ወመስቀለ ሞቱ ቅድሜሁ አይረገው ባላው ለቆዝጋን የተበራው ውስጥ ተተበራው ረዊ ኢየሱስ ክርስቶስ በግዘ ቀራንዮ ለላይ ገዝ ከርዝሜነ ከወራዮ ስያነሱ ራቢ ለዘተነደዮ ወዝጋ አምላከ ለስጋ ከነጸግቦ ወለነቃደም ከነሰርዎ ኢየሱስ ክርስቶስ በግርቡ ዘገባ አይሁዳዊ ከዲያብነ ሥላሴ ዘአልቦ የተወልደ ማርያም ለኢየለከመዎ አይጉራት ዓለም ከመ ከልብሪቦ The miracles of our Lord and Savior Jesus Christus, according to St. Luke, chapter 1, from verse 26 to 55. In the 6th month, the angel Gabriel was sent from God into a city of Galilee named Nazareth, to a virgin espoused to a man whose name was Joseph, of the house of David, and the virgin's name was Maryam. And the angel came in unto her and said, Hail, thou that art highly favored, the Lord is with thee. Blessed art thou among women.
And when she saw him, she was troubled at his saying, and cast in her mind what manner of salutation this should be. And the angel said unto her, Fear not, Maria, for thou hast found favor with God. And behold, thou shalt conceive in thy womb, and bring forth a son, and shalt call his name Jesus. He shall be great, and shall be called the Son of the Highest. And the Lord God shall give unto him the throne of his father David. And he shall reign over the house of Jacob forever, and of his kingdom there shall be no end. Then said Maryam unto the angel, How shall this be, seeing I know not a man? And the angel answered and said unto her, The Holy Spirit shall come upon thee, and the power of the Highest shall overshadow thee. Therefore also that holy thing which shall be born of thee shall be called the Son of God. And behold, thy cousin Elizabeth, she hath also conceived a son in her old age, and this is the 6th month with her, who was called barren. For with God nothing shall be impossible. And Maryam said, Behold the handmaid of the Lord, be it unto me according to thy word. And the angel departed from her. And Maryam arose in those days, and went into the hill country with haste into a city of Judah, and entered into the house of Zacharias, and saluted Elizabeth. And it came to pass that when Elizabeth heard the salutation of Maryam, the babe leaped in her womb, and Elizabeth was filled with the Holy Spirit. And she spake out with a loud voice, and said, Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb. And whence is this to me, that the mother of my Lord should come to me? For lo, as soon as the voice of thy salutation sounded in mine ears, the babe leaped in my womb for joy. And blessed is she that believed, for there shall be a performance of those things which were told her from the Lord. And Maryam said, My soul doth magnify the Lord, and my spirit hath rejoiced in God my Savior. For he hath regarded the low estate of his handmaiden. For behold, from henceforth all generations shall call me blessed. For he that is mighty hath done to me great things, and holy is his name. And his mercy is on them that fear him from generation to generation. He hath showed strength with his arm. He hath scattered the proud in the imagination of their hearts. He hath put down the mighty from their seats, and exalted them of low degree. He hath filled the hungry with good things, and the rich he hath sent empty away. He hath helped his servant Israel in remembrance of his mercy, as he spake to our fathers, to Abraham, and to his seed forever and ever. Amen. Hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those that trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from all evil. For thine is the kingdom, the power, and the glory, forever and ever. Amen. Holy Virgin Maria, in the peace of the angel Gabriel, peace be unto thee. Thou art virgin in spirit as well as in body. O thou mother of perfect God, peace be unto thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb. Rejoice, O thou God, full of grace, the Lord is with thee. Ask and pray for us, thy beloved Son, Jesus Christus, and you have mercy upon our souls, and forgive us our sins. Ismenahu wa saraka. Wensahu resom salaitika. Isme tamakaru. Ibura warea. Ismenahu saraka. Wensahu resom salaitika. Isme tamakaru. Ibura
ሰዳከ ወይትሁ ርእሶሙ ጸላእትከ እስመ ተማከሩ አቡረ ወረዩ ጸርከ ዋንስር እስመ ተማከሩ እስመ ናሁ ጸርከ ዋንስር እስመ ተማከሩ ለዋን ለመንግሥተ ሰማያት ወይዜነ በአምላክነ መሐረነ ወተሳሃለነ ወረሴነ ድልዋነ ለሰሚዐ ዘዜነ የማርቆስ ወንጌል ምዕራፍ 14 ከቁጥር 1 እስከ 11። ከሁለት ቀን በኋላ በዓለ ናይት ቂጣ በዓል ነበረ። የካህናት አለቆች ጻፎችም ሊተናኮሉት ሊይዙትና ሊገድሉት ይሹ ነበር። ነገር ግን ሕዝቡ እንዳይታወቁ በበዓለ አይሁን አሉ። በቢታንያ በለምጻሙ ስምዖን ቤት ለምሳ ተቀምጦ ሳለ አንዲት ሴት መጥታ እጅግ ያማረ ዋጋ የከበረ ናርዶስ የሚባል አንድ ብልቃጥ ሽቶ አመጣችና ዋህዳ በጌታችን በኢየሱስ ክርስቶስ ላይ አፈሰሰችው። የዚህ ሽቱ ጥፋት ይህን ያህል ለምንድን ነው ብለው የተቆጡም አሉ። ይህ ሽቱ ከ300 ወቄት በላይ ተሽጦ ለነዳያን ሊሰጥ ባልተቻለም ነበርን ብለው ገሰጿት። ጌታ ኢየሱስ እንዲህ አላቸው፣ ሴቲቱን ተዋት፣ አታድክሟት። ለእኔ መልካም ሥራ ሰርታለች። ነዳያንንስ ዘወትር በእናንተ ዘንድ ታገኟቸዋላችሁ፣ በወደዳችሁም ጊዜ ታደርጉላችኋላችሁ። እኔን ግን ዘወትር የምታገኙኝ አይደለም። ይህችን ያላትን አደረገች። አስቀድማም ለመቃብሬ ሥጋዬን ቀባች። እውነት እላችኋለሁ ወንጌልን በሚሰብኩበት ቦታ ሁሉ ይህች ሴት ያደረገችውን ይናገሩላታል፣ ያስቧታልም። ከ12ቱ አንዱ የአስቆሮቱ ሰው ይሁዳም ለእነሱ አሳልፎ የሰጣቸው ዘንድ ወደ ካህናቱ አለቆች ሄደ። ሰምተውም ደስ አላቸውና 30 ብር ሊሰጡት ተዋዋሉት። በስውርም አሳልፎ እንዲሰጣቸው ምቹ ጊዜ ይሻ ነበር። ድረ ወንጌል ፈጣሪያችን ክርስቶስ የአባቶች አለቃና የብዙ ሕዝብ ሁሉ አባት ከሆነ የእግዚአብሔር ልጅ አካላዊ ቃል በአካላዊ ቃል ከእርሱ ዘር ሰው እንዲሆን እንዲገባ
በሃይማኖት ካወቀ በአብርሃም ካወቀ ከአብርሃም ዘር ከነሳው ስጋችን ውስጥ የስጋዊህን ምስጢር ሰወርከው። ይልቁንም ዕድሜው የጎደለች አብርሃም በሥራ ሁሉ እግዚአብሔር እንደባረከው ባየ ጊዜ በቤቱ ውስጥ ታማኝ ሹም የሆነ ታላቁን አገልጋይ ጠርቶ ወደ ዘመዶችና ወደ አባቴ ወገኖች ሄደ ለልጄ ይስሐቅ ከዚህ ሚስት እንድታጋባው እንጂ ዛሬ እኔ አብሬያቸው ከምኖርባት አገር ካሉ ወገኖች እንዳታጋባው ሰማይና ምድርን በፈጠረ አምላክ አምልህ ዘንድ እጅን በእጄ ላይ አኑር ብሎ ከእርሱ ጋር ተነጋገረ። ማጫዋንም ያለመሸለግ ውሰድላት። ሎሌውም በማስተዋል እንዲህ ብሎ መለሰ፣ ጌታዬ ስማ፣ ያች ሴት ወደዚች አገር ባትመጣ ልጅ ይስሐቅን ወደዚህ ቦታ እስኪወጣ ድረስ እያገለገልኩት ወደ አገር መልሰው ዘንድ ትወዳለህን? ልጄ ትመልሰው ዘንድ አይሆንም፣ ሴቲቱ ካልመጣች ግን ከመሐላው ንጹሕ ነህ አለው። ሎሌውም ነገሩን ስለ ማጽናት እጁን ጸፍቶ ማለለት። ትእዛዞችንም ይፈጽም ዘንድ ከጌታው ቃል ጋር መሐላውን አጸና። ወዮ ለዚህ ለማይመረመር ሀብትና ጥልቅ ለሆነ ለእግዚአብሔር ቃል ጥበብ አንክሮ ይገባል። ከሐሳብ በላይ የሆነ ይህን ምስጢር ለአብርሃም ሎሌ እርሱ ገልጧልና። እንዲሁ ነቢያት ተገልጠው አስተማሩ። ነገሥታትም ብዙ በኋለኛውም ዘመን እግዚአብሔር ለአባታችን ለአብርሃም የገባውን ቃል ኪዳን ፈጸመ። ክርስቶስ ከአብርሃም ዘንድ በሥጋ ተገለጠ። በእርሱም አሕዛብ ሁሉ በሃይማኖት በልጅነት ከበሩ። እግዚአብሔር መሐላውን እንዳጸና መጠን ልጁ መለኮቱን በሥጋ ይገልጽ ዘንድ ብዙ የሆነ ተአምራቱ ገለጸ። መሐላውንም አጸና። ነገር ግን ልባቸው የታወረ አይሁድ አልተቀበሉትም። ድውይ በመፈወስ አጋንንትን በማስወጣት ሞት በማንሳት ሁልጊዜ በምኵራባቸው ያስተምር ነበርና በቁስለ ሕማሙ ይፈውሰን ዘንድ የማይታመም መለኮት በሥጋ ታመመ። መድኃኒታችን ክርስቶስ መጥቶ ሰው ሆኖ መከራ ተቀበለ፣ በመከራውም አዳነን። ጸልዩ በእንተ ጽናዛቲ መካኖ ኩሎን መካናትን ተአበዊነ ቅዱሳን ወገዳማት አይሮግል ያድሩ ውስቴቶን ወቅወተ ዝንቱ ዓለም በሙሉ ከመይቀቦሙ እግዚእም ኩሉ እኩይ ወእስራኤልን አጣዊነ በዚች ቦታና በሌሎች ቦታዎች ስለሚገኙ በነፍስ በሥጋ ስለታመሙ አባቶችና ወንድሞች ጸልዩ። እኛም ለእነርሱ ሕይወትን ጤንነትን ሰጥቶ በጎ ነገርን ያደርግ ዘንድ እኛንም ኃጢአታችን ያስተሰርይልን ዘንድ ጸልዩ። በላይ በሌላውም መንገድ ሁሉ ስለሚጓዙ አባቶቻችን ወንድሞቻችን ጸልዩ። ጌታ በቀና መንገድ ጠርቶ በሰላም በደስታ ወደ መኖራቸው የመልሳቸው ዘንድ እኛንም ኃጢአት ያስተሰርይልን ዘንድ የሚገኝ ፍሬ ስለ ዛፎችና ስለ ወይኖች በዓለምም ውስጥ ፍሬ ስለምታፈራ እንጨት ሁሉ ጸልዩ። ጌታ ባርኮ አብዝቶ ከጥፋት ጠብቆ ለፍጻሜ ፍሬ ያደርሳቸው ዘንድ የእኛንም ኃጢአት ያስተሰርይልን ዘንድ ጸልዩ። አምላካችን ክርስቶስ በገዦችና በፈራጆች ፊት ይቅርታንና ምሕረትን እንዲሰጠን ልቡናቸውንም ሁልጊዜ በቸርነት እንዲያራራልን ጸልዩ። ኃጢአታችንን ያስተሰርይልን ዘንድ ሳምነው ከዚህ በፊት ስለሞቱ ወንድሞቻችን አባቶቻችን ጸልዩ። እነርሱም የተቀደሱ አባቶቻችን ሊቃነ ጳጳሳት፣ አባቶቻችን ጳጳሳት፣ ኤጲስቆጶሳት፣ ቀሳውስት፣ ቆሞሳት፣ ዲያቆናት፣ አባቶቻችን መነኮሳት፣ አባቶቻችን ሕዝባውያን ክርስቲያንነት አልተፈጸመላቸው ወገኖች ጸልዩ። ጌታ የባረካቸው ዘንድ እስከ መጨረሻ መከታ በቀናች ሃይማኖት ያጸናቸው ዘንድ የእኛንም ኃጢአት ያስተሰርይልን ዘንድ ስለስብስባ ስለ አንዲት ቤተ ክርስቲያን ሰላም ጸልዩ። ስለ ሕዝቡም ሁሉ መዳንና ስለ ቦታ ሁሉ መጠበቅ የእኛንም ኃጢአት ያስተሰርይልን ዘንድ ሊቀ ጳጳሳት አባታችን አቡነ ማትያስ፣ አባ ማትያስ፣ አባ መርቆሬዎስ፣ አባ ማርቆስ ብፁዕ አባታችን በሕይወት በሞት በኑሮም ሕዝብ ስለሚደርስባቸው ሁሉ ጸልዩ። ሕይወታቸው ጠብቆ ለብዙ ዘመን በመንበረ ስብከታቸው ያጽናቸው ዘንድ የእኛንም ኃጢአት ያስተሰርይልን ዘንድ ስለ ክርስቲያን ሁሉ አንድነት ጸልዩ። ጌታ ጠብቆ በሰላም ወደ ፍጻሜ ያደርሰን ዘንድ የእኛንም ኃጢአት ያስተሰርይልን ዘንድ
ስለሚያቀርቡ ሰዎች ጸልዩ። ጌታ ይባርካቸው ዘንድ በስራቸውም እንዲጸኑ ይረዳቸው ዘንድ የእኛንም ኃጢአት ያስተሰርይልን ዘንድ ስራቸው ሁሉ በቸርነት ስለሚያስቡ ለበጎ ነገር ስለሚደግሙ የቀና ሃይማኖት ላላቸው ሰዎች ሁሉ ጸልዩ። ጌታ ባርክ ዋጋቸው እንዲሰጣቸው ይቅርታ እንዲያደርግላቸው እኛንም ኃጢአት እንዲያስተሰርይልን የሚሆን ስንዴውን ዕጣኑን ዘይቱን የሚነበብ መጻሕፍትን ሌላውንም የቤተ መቅደስ ቃል ዕቃ ሁሉ በመስጠት ስለሚያስቡ ሰዎች ጸልዩ። ጌታ በመንግሥተ ሰማያት የበለጠ ዋጋ የሰጣቸው ዘንድ የእኛንም ኃጢአት ያስተሰርይልን እያንዳንዳቸው እንድንጠራ ስላዘዙን ስለ ቤተ ክርስቲያን ሊቃውንትና ስለ ታላላቆች አባቶች ጸልዩ። ጌታ በረከቱን ሰጥቶ በባለስልጣኖች በሹማምንት ፊት በፈራጆች አደባባይ ፍቅርን መጓደልን ያድላቸው ዘንድ የእኛንም ኃጢአት ያስተሰርይልን በደዌ ሥጋ በደዌ ነፍስ ለደከሙና ለተቸገሩ ለባልቴቱም አባት እናት ለሌላቸው ለድሆች ልጆችና ለተጨነቁ ሰዎች ዘር ለዘሩ እርሻ ላረሱ ለሚሸጡ ለሚገዙ ለተጨነቁን ሰውነት በሰዎች በማንኛውም ቦታ ሁሉ ጸልዩ። ጌታ ራርቶ ይቅር እንዲላቸው እኛንም ኃጢአት እንዲያስተሰርይልን ለተጨነቁ አገር ለቀው ለተሰደዱ በአጋንንት አሽክላ ለተያዙ ሰዎች ጸልዩ። ጌታ ከግዞት ከምርኮኝነት ያወጣቸው ዘንድ ይቅርታውንም ሰጥቶ እነርሱን እኛንም ያድነን ዘንድ ኃጢአታችንን ያስተሰርይልን ነፍሳቸው ይቅርታን እየፈለጉ ክቡር በሆነ በዚህ ስፍራ አልተሰበሰቡ ሁሉ ጸልዩ። የአምላካችን የጌታችን ይቅርታ ፈጥኖ ይደረግላቸው ዘንድ የእኛንም ኃጢአት ያስተሰርይልን ስለ ወንዞችን መምላት ጸልዩ። እውነተኛ አምላካችን ክርስቶስ በረከቱን ሰጥቶ እስከ ልካቸው እንዲበላቸው ለምድርም ልምላሜውን ሰጥቶ ደስ እንዲያሰኛ ሥጋ ደማዊ ሁሉ በረድኤት እንዲያጸናለን እሳትም ሁሉ ድነት እንዲሰጥ ጸልዩ። የእኛንም ኃጢአት እንዲያስተሰርይልን ጸሎታቸውና አስባቸው ዘንድ አስቡን አትርሱን ስላሉን ሰዎች ጸልዩ። እግዚአብሔር በበጎ ያስባቸው ዘንድ በጊዜውም ይቅር ይላቸው ዘንድ የእኛንም ኃጢአት ያስተሰርይልን ሳምንት ጌታ በበጎ ይፈጽማት ዘንድ ከእኛ የጠላት መፈታት አርቆ ሰውነታችን እንዲያድን ይቅር እንዲለን ጸልዩ። ኃጢአታችንን ያስተሰርይልን ዘንድ አምላካችን ራርቶ ይቅር እንዲለን ልመናችንን ተቀብሎ ለፋሲካ እንዲያበቃ የተንሥእ ብርሃን በእርሱም ደስታ እንዲያሳየን ጸልዩ። የእኛንም ኃጢአት ያስተሰርይልን ዘንድ ሀገራችን ለኢትዮጵያ ለምንኖርባት ለምድረ አሜሪካ ምሕረቱን ቸርነቱን እንዲልክ እግዚአብሔር ለመላው ዓለም ሰላም ፍቅርን እንዲልክ ጸልዩ። ኢየሱስ ክርስቶስ አማኑኤል
ላይሶን ስልጣን Son Jesus, Son Emmanuel, ሰላም ለኪ መንጦላዕተ ገርዜን ሰላም ለኪ ማርያም አንቀጸ ብርሃን ሰላም ኑራ ቅዱሳን ሰላም ለኪ ሙዳየ ቁርባን ሰላም ለኪ መዓዛ ዕጣን ሰላም ለኪ ታቦተ ኪዳን ለያምክ ሰላም ለኪ መጽኔተ ኃይል አብርሃኑ ለገስ ወይዛን ፈራስ ወክብር አራስ መቅደስ ቤተ ትእዛዝ አሳይኪ ወርቅ አክሊልኪ ጎሃ ጽባህ መናተ ዝናብ ንጽሕት ከውን ለቅድሳት ወለተ ኢያቄም ወሐና በቅድስና ደብረ መቅደሱ ለኖክ ያንኪዮ ማያይህስ ይመጣ አብርሃማ ወርኪ ከመተልባብስ ዛዊተ ኩሉ አለ ሰፋኔት ባርያምስ እስምዓኒ ቃለ ፍስሐ ጊዜ አሐዝን ወአስቆቁ ሳህል ይምጻእም ምስራቁ ለእሳተ አዘን እስከ ይቈርር ሞኩ ማርያም ምልአተ ጽድቁ አስምዓኒ ቃለ ፍስሐ ጊዜ አሐዘን ወአስቆቁ ሳህልኪ ይምጻእ ምስራቁ ለእሳተ አዘን እስከ ይቈርር ሞኩ ማርያም ምልአተ ጽድቁ ጊዜ ትወፅእ ነፍስከ እስከ ይሰማ ኩለዮ ዘትቤ ኤሎሄ
ከርኅራኄ ስብሐት ለከ። ረሰነት ከመዊከ በመልዕልተ ቅዱስ ሰልሞን ዛቲያት ላዕሌከ አልቦ ኢየሱስ ርጉዘ ገቦ ስብሐት ለከ። ኖላዊ ነሂ ርዋከ ጽኑስ ማተተቀልከ መልዕልተ ምስዋዕ ኢየሱስ ቤዛ ባግ ስብሐት ለከ። ስብሐት ለከ በዝክር ስብሐት ተወከፍኒ ተግዚኦ ከመ ቁርባን ጥሉን በበሱባዔ እንዘ እከፍል ዘአቅረብኩ ለከ ሁልቆ ኢዮቤል ስብሐታተ ከመ አንሰክ ከፍሊተ እግዚኦ ከመ ቁርባን ጥሉን በበሱባዔ ዘእከፍል ዘአቅረብኩ ለከ ሁልቆ ኢዮቤል ስብሐታተ ከመ አንሰክ ግናይ ለክሙ ስሉስ ቅዱስ ነገሥተ ሰባቱ አብያት እለ በላዕክሙ ሳቴ ሃይመት አሐደ ህብስተ ትስልስት ግናይ ለክሙ ፍጹም ዘባይልክሙ አይወላም ሥላሴ ክቡራነ ስምህ ግናይ መባይር ስፉ ወከመ እሳት ጽዱል ዘሃለወክሙ ትስልስተ አካል ሥላሴ ነገሥተ ኃይል ግናይ ለክሙ ልቡናሁ ፄወ ወፍቅራቲ ብእሲት ለዘወ ዘመአክምዎ በእስራኤል መሃሩኒ ሥላሴ ዝረ ልቡናሁ ፄወ ወፍቅራቲ ብእሲት ለዘወ ዘመአክምዎ እስራኤል መሃሩኒ ሥላሴ ነገሥት ለእግዚአብሔር ስብሐት ለማርያም እመ አምላክ እግዝእትነ ወመድኃኒትነ
and invisible. And we believe in one Lord, Jesus Christ, the only begotten Son of the Father, who was with him before the creation of the world, life from God, true God from true God, begotten, not made, and one essence of the Father, by whom all things were made, and without him was not anything that was ever made. And who first meant for our salvation came down from heaven, was made man, was incarnate of the Holy Spirit, from the Holy Virgin Mother, became man, was crucified for our sakes on the days of Pontius Pilate, suffered and died, was buried, and rose from the dead on the third day, as was written in the Holy Scriptures, descended into heaven into glory, and sat at the right hand of his Father, who will come again in glory to judge the living and the dead. There is no end of his reign. We believe in the Holy Spirit, the life-giving God, proceeding from the Father. We worship and glorify the Father, Son, spoke by the prophets. And we believe in one holy universal apostle church. And we believe in one baptism for the remission of sins. And wait for the resurrection from the dead, and the life to come, world without end. Amen.